Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 28 mwai wa mbee mwaka wa 2024. Ndũkese ũseng'a mwai wa mbee ũyaathela kuma ĩla twambĩĩe no tũsongete. Ĩno nĩ ĩkũmbĩ ya kana ya mwei ũũ, na mwaka ũũ wa 2024. Kwoou mwei wa mbee no mũasa, ĩndĩ wa kyumwa ũngĩ twĩkethĩwa twĩ mwei wa mbee. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtwaselewa o vanini, nĩtwĩtye ũekeo. Ĩndĩ yu nĩtwoka, twaĩle kwambĩĩa saa 3 sya kĩwĩonĩ. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa ĩnaku ĩkambĩĩa mwendonĩ ũsu wa saa 3, nĩ kana tũisonga twĩvika mwendonĩ wa saa 5, wĩsaĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩĩlya. Na yu nĩtwoka, tũlike vo, tũsye ĩkũmbĩnĩ yĩ kyaũ, mĩsakwa yitũ yĩ vo ĩ kana ĩyĩ vo, ĩndĩ nĩnĩsĩ mĩsakwa yĩ vo. Ũmũnthĩ, ũneenany'a mũnene o tondũ ũkwona vu kĩoonĩ kwaku, twĩkũlany'a ĩ, we ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ĩ, nũkwĩthĩwa ayĩũngama ĩngĩ mwakanĩ wa 2027? Twĩkũlya ũu nĩkĩ? Twĩkũlya ũu nũndũ kyumwanĩ kĩĩ, enda mbokanĩ ya kũya kĩsũanĩ, ateti ma kyama kya ODM, gavana wa Kilifi Mung'aro, Mheshimiwa Bedzimba, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wa Mombasa, na atongoi angĩ ma ODM nĩmaisye kana vai mũndũ ũngĩ ũkaũngama na Azimio 2027 nĩ Raila Odinga, nĩwe ũtonya ũkomboa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Nake Raila asya, "No tene, nĩna mũnuka wakwa, ĩvinda yavika ngeneenea." Clip ĩsu kana video ĩsu nĩngũũthaũkĩa yo oyu, nĩ kenda wĩsĩthĩe o naku nĩweew'a na matũ maku, nĩ kenda wĩsangĩe kĩndũ weew'a. Na nĩkyo kĩtumi tũũkũlany'a ĩkũlyo ĩsu, na o ĩngĩ twĩsisya maũndũ ala maendee. Na lilikana, mũsyaĩĩsya, tũtanamba kũthi mũno, nĩũlilikany'a kana ĩkũlyo ya mũthemba ũsu vaa Mũtongoi TV, wĩsaa ĩthĩa nĩtwendaa kũatĩĩa maũndũ ũndũ maendete, tũkakũetee ũneenany'a wa mũthemba ta ũsu, ũndũ atongoi meũneena, nĩ kenda tũkamanya ĩ, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba kĩ ũteti tũendete na mbee, nũndũ ũteti nĩ kĩla mũthenya. Ndũkese kwĩwa aĩ tweteele nginya 2027 nĩ kenda tũkambĩĩa ũneenea maũndũ ma ũteti. Maũndũ aa ma kĩ ũteti maumĩlaa o almost kĩla mũthenya, na maumĩla, nĩkyo kĩtumi tũkaa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tũkamathoima, tũkakwilĩla vaa mesanĩ, naku ũkasisya, ũkamanya ĩ, ithyĩ tũendete ata ta mbaĩ ya Mũkamba, na mũthya witũ nĩ wĩva maũndũnĩ aa meũkonia ũteti? Nũndũ lilikana, vai maendeeo vate ũteti, nũndũ atongoi ala tũnyuvaa onthe twĩsĩlaa ũtetinĩ, na no nginya tũkalũnga ũteti, tũkamanya tũendete ata na nĩ nzĩa yĩva. Na nĩkyo kĩtumi ĩkũmbĩ ya siasa yĩthĩawa vo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ndanamba ũthi kũasa, nĩenda Lois, director, wamba ũtũthaũkĩa ũneeni ũla wĩ vo. Lakini, aha, okay. Eka namba ũnenga atongoi mwanya nĩ kenda tũke tũtose ũneeni ũsu. Lilikana, ete mawoni maku kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, twĩambĩa na Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo ya Facebook, enda ũ like na ũ follow, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTV, KE @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, twĩ live nĩ ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, nĩtũkwosa simũ syaku, wete mawoni kana ĩkũlyo. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, tũtambanie nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Mheshimiwa, Happy New Year. We nĩwe tũtelona na mwaka ũyũ. Nĩ karibu mũno mheshimiwa, nĩ karibu mũno ndakĩtalĩ. Twambĩĩe o vaya, ve mheshimiwa vaya Mbaki. Kethya mũsyaĩĩsya Mũkamba na ala mate Akamba, ala masyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa, malilikanie masyĩtwa wĩtha molilwe nue, kenda ũsyaĩthya nĩtwambĩĩa kĩlungu. Asante Erastus, na team ya Mũtongoi TV, nũndũ wa kũtũthokya ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Kĩndũ kya mbee nĩenda ũkethya mũsyaĩĩsya witũ, mwĩthukĩĩsya witũ wa ĩkũmbĩ, na ngĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwosa nafasi ya kwĩthwa e vamwe naitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩasya nĩtwatambie mũno ta kĩsese kya Mũtongoi TV, na tiye nakũtavya, kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, kĩna asyaĩĩsya na kĩna ethukĩĩsya aingĩ mũno vyũ. Kwoou nĩenda ũmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmo matumaa tũka vaa. Yes. Na ngĩmendekea, ngĩmathuthya wĩse kwĩthĩwa namo nĩmeũ contribute through kwĩsĩla simũnĩ, kwĩsĩla katika messages ila matũmaa katika WhatsApp, I mean, katika Facebook, yes, na YouTube. Nĩsyo itumaa tũyaka kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou, yes, nĩasya twendanie vamwe, Nĩ mũvea andũ maitũ nũndũ wa kwĩthwa twĩ ĩmwe ĩvindanĩ. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Karibu. Mheshimiwa Mbaki, nũndũ wa kũvatha ĩvinda yaku na kũka from your busy schedule. Wĩsaĩthĩa nĩtwoka vaa twaneena na mbaĩ na twaka mbaĩ yitũ, tondũ ndiambĩa naweta kana tũkaa vaa ũkesethĩa nĩtwatavya Mũkamba kĩla kĩendee, kĩla kĩendee kwĩkĩka na kĩla kĩvanĩwe kwĩkĩka kumana na kĩla kĩkĩkie kwa oyu. Ndakĩtalĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asandi, Erastus, na kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ nĩnaũkethya. Na ndiũthokya ĩkũmbĩnĩ kwa ĩsyĩtwa nĩ Mumo wa Mũinde, na asyanĩlye vaa nĩ Thanzieti kwitũ, nĩ vaa kĩĩmanĩ kwĩtawa Eveti. Ũtũi wĩtawa wa Nzũ. Na asya mũsyĩ witũ wĩ mũnene, twĩ andũ angĩ me Makũenĩ, matũthukĩĩasya mũno. Kũũya ye Mbondo. Nĩasya kũu metawa Mbaa Mũasya. Okay. Kũu ũsu nĩw'o mũsyĩ ũla witũ mũnene. Kũu twĩ andũ me Masakũ na angĩ me Makũenĩ. Ĩ, na noonie wĩkĩĩte mũtandaonĩ na kaũndũ natũtavya ũyasya nĩ birthday yaku. Oh, yes. Ĩ, kũu no eka tũkũnenge happy birthday. Happy birthday. Wow, thank you, thank you. Ĩ, ũmũnthĩ nĩw'o happy birthday yaku. Kũu, yes. Mwĩthukĩĩsya, Erastus, ĩno nĩ birthday yake kũu. Birthday boy. Ĩ, nĩ asante. Thank you. Asante sana, Ndakĩtalĩ Mũinde. Ndakĩtalĩ Mũinde no angumbũka wa mbee kana na birthday. Onakwa saa ingĩ nĩsaa ũmbona. Maũndũ mesaa ingĩva mũno. Na ĩndĩ, yes, ũmũnthĩ birthday yakwa. Na itwĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Kwoou, mĩthĩnzĩo ĩ, ũmũtũme vala vandũ. Karibu sana, mheshimiwa. Nĩ asanti. Nakwa nenda kwosa mwanya ũũ kethya mbaĩ ya Mũkamba, asyaĩĩsya ma kĩtese kya TV kya Mũtongoi TV vaa Kenya, na ala matũsyaĩĩsye kuma nthĩ sya nza, na ngĩmũthokya tũendany'e vamwe, tũneenany'e na tũitana vaa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Alright. Aya, ũsu nĩ Mheshimiwa Francis Wambua Kavyũ, MCA mũsakũe ward ya Kenani Mathatani, nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũyũ ũneenie wa mbee nĩ Mheshimiwa John Kisanga Mbaki Mbaki, anaĩ MCA wa ward ya kwa Vonza ya tene kũya Kitui Rural kauntinĩ ya Kitui, na nĩ Doctor Mũinde, nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Na ketha nĩ ndũ watonyelela, lilikana ĩkũmbĩ tũnaisye tũkambĩĩa o tene saa 3. Nĩndĩ twaselewa vanini, but nĩtũendee. Thokya mũnyanya wĩ, mũtũmĩe link, mũsitwe, mũkũnĩe simũ, mũtũmĩe SMS, ũmwĩe ala andũ me ĩkũmbĩ nĩmavikie, ĩkũmbĩ yitũ yĩ vo, tũlike ivo. O tondũ wĩsĩ nesa ĩkũmbĩ vo vaikoseka, mũsakwa waku ũkesaĩthĩa nĩwathũna na wekala wĩ mũvange ũndũ vaĩlĩte. Ete mawoni ĩũlũ wa ũnene witũ. Na yu, nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano wa atongoi ma kyama kya ODM, nĩ kenda twambĩĩe ũneenany'a witũ kuma vau. Director Lois, nengelelye ũneeni ũsu. Wananchi wako wa Kilifi bado wana imani na wewe. Tuhakikishe hii serikali mwaka 2027 wameenda nyumbani, baba amerudi kukomboa taifa hili. Sisi tutahakikisha tumejiandikisha kwa wingi ili upate kushika bendera, tukupeleke kwa debe 2027. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote. Lakini tunakuambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. Jamaa wameniuliza mimi kama mimi nataka kusimama mwaka wa 2027. Sijasema. Sijasema. Na niko na mdomo. Niko na mdomo. Siku ingine mimi nitaongea. Sio siku ya leo. Sawa sawa. Aya, nĩwaĩwie asu nĩ atongoi ma kyama kya ODM, na mũtongoi woo mũnene Raila Odinga nĩwe waminũkĩlya kwĩasya we ndanamba ũtangaasa, ĩndĩ ĩvinda yavika akaneena, ndanasya kana aketya ĩ kana ndaketya. Na ĩndĩ vau nĩvo tũkũka itũneene nesa na atongoi vaa tũke tũlike vo. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, nenda twambĩĩe naku. Ethĩwa nũũlilikana nesa, ve ĩvinda Raila Odinga waisye kana we maũndũ ma kĩũteti kũũngama ũsumbĩ, ndakwĩw'a ayĩendeea. Ĩndĩ vavika vandũ, ala aatĩĩi make ala mamwĩthyũlũlũkĩte, atongoi ta ano meũneena oyu, maasya kana mamwĩa no nginya wĩthe levenĩ. Na tũyona ta kyaũ Raila atangaasa asya nũkũũngama. Na yu kĩĩ nĩkyũkie ĩngĩ. We mwene ndanesa kwasya nũkũũngama. Ĩndĩ ateti kyamanĩ kya ODM nĩmeũmwĩa no ũũngamaa, no iwe hatuombi. Nĩwew'a ngavana wa Mombasa, hatuombi. Tunakuamuru. Yani memũ direct aũngame 2027. Mheshimiwa Mbaki, ũneeni ũsu wa atongoi ma ODM na ũneeni wa ũ Raila mwene, ndĩsĩ wĩwosa ata, nĩ kũmaanisha Raila akaũngama 2027 kana ndakaũngama? Asante Erastus. Nĩasya, Erastus, wasisya kĩla kĩendee oyu, na ala matũsyaĩĩsye andũ maitũ nĩmakyene pia. Oyu Raila aendeesye seso ya kũrecruit kana kũandĩkĩthya andũ kuma ngalĩ syĩ kĩvathũkany'o mali katika kyama kya ODM. Yes. Na nũtambũkĩte mũno. Anaĩ Nyanza, anaĩ Western, oyu nĩasya nĩ ta wa cover Mombasa. Yeah, coast. The coast region. Kwale, Lamu, Kilifi, Taita Taveta. Taita Taveta na Mombasa. Erastus, Raila Odinga akethĩa katika ballot paper. Enda kũtavya na ngĩtavya ala matũsyaĩĩsye. Nĩmee Raila kĩndũ kya mbee. Eka we mwene. Andũ aa nokwona mamũsukumĩte nĩ elected leaders, yes, ma ODM. Na Raila nĩwe ODM. Raila aka withdraw candidature yake kana akethĩa ate kũũngama, ODM yĩtha yaasya vinya. Na andũ aa noonaa maũngamaa na ODM nĩmatũmĩaa ĩsyĩtwa ya Raila Odinga kũvĩta. Raila asya, vaa nĩveũngama ngania ta governor, nũtw'ĩkaa governor, ĩthĩa nĩ side ila wĩna support nzeo. For example, wasisya ta Nyanza, Raila akũne nomination ya ODM, automatically wĩthĩaa wekala ta wasakũwa. Nũndũ wa kwĩthĩa ena influence ya region ĩsu. Na andũ ala me vau makũnaa kula ũndũ Raila wasya. Nenda wa assume Raila yu nde katika ballot paper. Ũndavya andũ ano elected members of parliament, senators, governors, MCAs, makathi va? Masyaĩtye future yoo ya kĩsiasa. Maisyaĩtye Raila ũngama kana akavalũka kana akavĩta. Kwenda sema mayendaa ũmanya mo. Mo mayendaa ũmanya. No nginya, yani ethe vo we. Mendaa ethe vo. Lakini Raila evo, nĩmavĩtaa. Na vai mũndũ ũkwenda ũ risk career yake ya politics. Kwoou ano mamũkũkanĩtye maũmwĩa no mpaka ũũngame, tunakuamuru. Hatuombi. Hatuombi. Nĩmesĩ ate ileveni siasa syoo nĩsyathokoana na kĩvĩla kyukyu nĩ kũlea ũthi kwa ODM kĩathi ũndũ ũngĩ. That's number one. Number two, Raila Odinga wasisya effort ĩla wĩkĩte onaku. Na nĩwe leader wa Azimio, as we speak. Yes. Effort ĩla wĩkĩte ya kũmantha members ma kyama ma support agenda ya kyama na kũ strengthen kyama. Ti effort ũtonya kwĩka ta mũndũ Erastus. Na ũyũ ũkotiĩa mũndũ ũngĩ. Wasye, "Nĩngũ support na andũ makwa." Nũndũ wa kwĩtha wasisya andũ ala angĩ matonya ũngama kĩvĩla kĩu. Ũmwe nĩ Kalonzo wa Musyoka. Yeah. Ũla tũmũnengete ndaĩa. Yes. Lakini Mheshimiwa Kalonzo ndaumaalĩte akeka chochote so far. We eneenea vandũ ve mathiko, wamwĩw'a Kathonzweni, ũmwĩw'a kũekwa ta mwĩthe kũndũ kwĩ mathiko. Aineenea kw'a akyasya akethĩa kyaũ, akethĩa 11. But eka ngũtavye kĩndũ. Investment ĩla Raila Odinga ũkwĩka katika kyama kyake kya ODM, yes, ndeĩsa kwathũkĩa mũndũ. Anaenda ũtavya andũ ma Wiper. Mwenda nyeki nĩ kũthaũa. Ĩthĩa nĩmekwenda kĩvĩla kya presidency. Kĩmantha ũndũ yu ũkwona Raila Odinga ũthiũkĩte nthĩ ya Kenya. Lakini vai ũndũ mũndũ wĩka effort singĩvĩte ũu, ndikwona ayathũkĩa mũndũ atũmĩĩte mbesa syake na vinya wake kuhakikisha kana andũ nĩmasyoka katika kyama kyake kya ODM. Kwoou nye, kũngũlya kana nũkũũngama 2027, nĩkwĩa Raila akethĩa katika 11 ya 2027. Ona we mwene kwasya nĩ tene akesonena, Isu nĩ political talk. Nũndũ vai mũndũ wendaa kumya kadi syake tene. Tene wanu. Nũkwenda andũ mekale maiguess kana nũkwĩthĩa 11 kana nũkũendorse another Azimio leader atw'ĩke president, aũngame ta president katika mwavuli ũsu wa Azimio. Ndekwenda ũtavya andũ tene. But Raila Odinga atevo, aingĩ ala wonaa katika mbunge vaa ya National Assembly, kina Babu Owino, yeah, yeah, na aingĩ mũno pyũ, kina Wandati, Wandayi. Wandayi. Andũ asu onthe matengemete Raila Odinga kũtw'ĩka vu mavika. Okay. Yeah. Kwoou mayĩtĩkĩla. Mo mbee mayĩtĩkĩla. Nake o Raila Odinga mwene ndeĩtĩkĩla kũ spend so much time na resources na aitw'ĩka bado endorse mũndũ ũilyĩ nthĩ. Ĩĩ, nĩ kana ngũminana naku kwa mĩtũkĩ. Ndikũelewa nĩ kana wesya Raila Odinga akaũngama. Yes. Wasisya possible running mate wake atonya kwĩtha 2027? Ndiũtavya atonya kwĩtha ũũ, lakini nĩũkũtavya atonya kumya va. Akumya va? Raila Odinga aũngama 2027, running mate wake akoswa Mount Kenya. Asante. Ndamba kuma Mount Kenya. Asante mũno, Mbaki Mbaki. Kavyũ, ndanamba kwa Kavyũ, nĩona message mbingĩ. Mũsyaĩĩsya nĩ kana nĩnĩsĩ mwonie poster ya mbee yĩ na MP wa Yatta, ũla nĩ Mheshimiwa Basil Ngũi, na Basil angũnĩa simũ masaanĩ angĩ, ambĩa ũndũ wĩtumĩte athũkĩka, ve vandũ wakwatana, ndethĩwa ĩvika kĩvĩndĩ. Nũndũ nĩona andũ aingĩ makwetwa ngũlya, Mheshimiwa Basil eĩva, Mheshimiwa Basil eĩva. Kwoou Mheshimiwa wa Yatta twĩ nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nũndũ no nginya tũkendeesya na atongoi, na kwĩ atongoi mũno, wĩsaa ĩthĩa wameta nĩmokaa o mĩtũkĩ masembete, na atongoi mavikĩkaa kwa mĩtũkĩ. Nĩkyo kĩtumi nĩ na Mheshimiwa Kavyũ vano. Mheshimiwa Kavyũ twaneena na oka kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ti atongoi onthe ũtonya ũmakũnĩa simũ vatiele masaa ta atatũ kana ana kĩvĩndĩ kyambĩe na makoka. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩ na Mheshimiwa Kavyũ vano nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na nĩ mũvea mũno Mheshimiwa nũndũ wa kũka, na ĩw'a wĩ mũtũngĩe ngatho mũno. Na Happy New Year, twĩonana mwaka, by the way. Tũke vaa ũneeninĩ ũsu. Nĩ nethukĩĩsye Mheshimiwa Mbaki easya vate ndĩi wasisya efforts ila Raila Odinga wĩkĩte kwa oyu, kũthyũũka ku ũthyũũkĩte, ndathyũũka mana na ndesa kwathũkĩa mũndũ ũngĩ. Nĩtwĩthĩtwe naku vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twĩneenea o mũno ĩũlũ wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na nĩngũlikana ĩvinda ĩmwe waisye kana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anewe kĩndũ kĩĩ twone etwaa ĩ nganda, emĩtwaa ata. Nĩngũlikana wĩneena ũneeni wa mũthemba ũsu. Yu nũkwona Mheshimiwa Raila Odinga ũndũ wambĩĩe kũthyũũka, andĩkĩthĩtye andũ kyamanĩ kyake kya ODM, nũkwona ateti kyamanĩ kyake mayasya no we na nĩ we, na ti twĩka kũvoya, twĩka ũlasimĩthya nĩwe ũkaũngama. Mheshimiwa Kavyũ, from where you sit, ndĩsĩ wĩona Mheshimiwa Raila Odinga 2027 e kĩndũnĩ, kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nũkũkwata mũndũ ũngĩ mbau, na mũndũ ũsu ũngĩ nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka? Ĩkwatya ndeto isu meũneena Mombasa, ono Raila keka nowe pia wakisye nũkwĩtya kĩvĩla. Ĩyũka kwitũ ta surprise. Kwanza, akesasya ndeĩtya nĩw'o wĩntha wĩ ũsengy'o kwitũ. Nũndũ wasisya from the previous election ila syĩthĩĩtwe vo, nĩwĩthĩĩtwe ũyona mala maingĩ. Wĩthĩaa ũndũ Mheshimiwa Mbaki wethaa ayasya, most of the time, ona wasisya Kalonzo, mala maingĩ andũ ala wĩthĩaa mamũsukumĩte, challenge kĩnene kya Raila kũlea ũtw'ĩka president wa Kenya, Kalonzo, wĩthĩaa a bigger percentage ya andũ ala wĩthĩaa mamathyũũkĩte mayĩthĩawa me genuine. Methaa mayenda wĩthĩe nĩmo maiĩtwe vaya mbee, mamatũmĩe ta card ya kũgain popularity, na pia kũtũkwata ĩla wave ya kũmasail wĩthĩe kentha nĩ mũndũ ũkwĩtasya kĩvĩla kya MCA nĩwakwata, ketha nũkwĩtasya kya MP nĩwakwata, na amina ũlika, Raila na Kalonzo mo maitiwa vau mayandamana. Na I think na vau nĩvo ve kĩvathũkany'o, nũndũ wasisya President Ruto team ĩla ũnaĩ nayo, apart from kwĩtha mayĩtya ivĩla syoo, manaĩ genuine na nĩmanamũkwete kw'oko wĩthĩe nũtonya kwĩka ata. Mena wendi wa kwona aisinda kĩvĩla. Na that synergy nĩyo ĩnatumie ma win against a very tough opposition ĩla yaĩ vo. Bearing in mind kana mũsumbĩ ũla ũnathyũmũie wĩa ndamũsupportia despite kwĩtha e mũnini wake. Na I think Raila kwĩntha asukumĩtwe, that could be one of the aspect. Nĩwĩthĩa mũndũ aimwĩa no wĩtisye. Nĩkĩ? Nũndũ esisya akona we ta political leader, minus Raila, chances syoo sya kũsinda kĩvĩla sitonya enda syĩ very slim. So kĩla maĩle kwĩka nĩ kyaũ? Nĩ kũ make sure nĩmamũingĩĩsya onetha akoka kwathũkĩa, wĩthĩe already nĩmacreatie wave, wĩthĩe kĩoneka kĩndũ kĩ, onetha meũka masye, "Ũngamya Kalonzo," kana twĩosa ala angĩ mevu Azimio, wĩthĩe already vena wave regions ila syoo sya ODM. Na nĩkwatya Raila, I think recruitment drive na kũhamasisha andũ kuhusu kyama kya ODM. I think kĩla kyama syĩnthaa na mpangilio woo. Na nenda kũleana o vaini na Mheshimiwa Mbaki. Mathikonĩ kĩla mũndũ athi nũneena. Wasisya ona mũsumbĩ, we kĩla kyumwa wona aumaalũkangĩte. But ovu ĩvinda yĩ ĩtina, siasa syendaa ũkũnwa na mũvango. Ũnonie Kalonzo aumaalũka athi Western aneenany'a na andũ, ĩvinda ona ĩkũ ngalĩko sya Embu. So syĩndũ ii syendaa na turn. Ve ĩvinda mũsumbĩ ũnaĩ ngalĩko ya Mombasa, auma Raila nũmwonie kũ. So ti lasima ũkethĩa syĩndũ ino atĩ baba asembelete vava, Kalonzo asembelete vavu. Kĩla kyama wĩthĩaa kĩna strategy ĩla yakyo, na ĩ focus na kũsyaĩĩsya vaya the ultimate prize. Nĩyo yĩthĩawa yĩ vata. Kĩla kĩngĩ, I think kĩvĩla kya presidency ti atĩ kĩreservĩtwe andũ kadhaa. Baba no etye, Kalonzo aketya, ũũ wĩvo akadefend, na angĩ, angĩ o makoka makongeleka vau. So it's a democratic space, kĩla mũndũ wĩna ũthasyo wa kwĩtya. But ĩkũlyo ĩnene, na I think ta Akamba, kentha genuinely nĩtwendete Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩtũmwendea kwĩsa ũtw'ĩka president. No mbaka ũkethĩa nĩtwauma culture-nĩ ĩno yĩnthaa na ODM, na most of the politician ya ũkita kũingĩĩsya Kalonzo, wĩthĩe nĩwa create an atmosphere, a political atmosphere, ya ũndonyethya nyie Kavyũ nzinde kĩvĩla kĩla kyakwa, Mũinde akwate kĩla kyake, lakini ũyĩthĩa kũla kwĩtũma, na most of the time, I think nĩmachangiaa vanene Kalonzo mala maingĩ, kwĩthĩa ona mala maingĩ ĩla wonaa tũithi tũkavika vandũ ũkethĩa kĩvĩla kĩineti, wĩthĩa internally nthĩnĩ wa kyama kya ĩ Wiper, ve andũ ala mo mekwĩsisya ene. So wĩthĩaa mayĩsa ũmũthasya na mayũmũpush na ĩla force yaĩlĩte nĩ kana wĩthĩe nĩwaumaalũka na ithi. Nũndũ ona negotiation mbingĩ wĩsaa kwĩthĩa syĩkĩkie, sibrokiawa no andũ ala mekwĩfanya me vakuvĩ nake for their own political interest. So, na laundi ũ, twĩmũkũlya wĩthĩe nĩwasalukya. Na whether baba nĩũkwĩtya kentha Raila akentha ballotinĩ kana ndaketya, Kalonzo, ona itũ no twasye o ta asu mekwĩa baba, no mbaka enthe leveni. Nũndũ oyu thĩna ũla tũthĩna ta nthĩ ya Kenya, probably, keka ndaasileki akasyoka na ĩtina, outcome ya kula ila twakũnie yĩntha yaĩ different. Na maybe syĩndũ syĩntha syĩ tofauti vai. Ta 2007 ũndũ kwaendie. Na 2007. Na despite kwĩntha vaĩ na ngusanĩsyo, I think in the history of Kenyan politics, ĩvinda yĩu, ĩla mookie ventha na that stalemate na kwaseũvw'a silikalĩ ya mseto, nĩw'o kwookie kwentha yĩ the best performing government ĩvindanĩ yĩu. Nũndũ yookie yaete experience ya Raila, Kalonzo aete ĩla yake na Kibaki, na makomania vau. And ĩvinda yu wethĩa as a country twaendee nesa. Okay. So whether no tũmũkwatie genuinely, na pia ndĩkũlya o ta Akamba, tũekae kwona Kalonzo atatonya ũsumbĩ. Aĩ ũkethĩa Akamba nithyĩ namba ĩmwe kwasya kĩndũ kĩĩ nĩ Raila ũtonya. So, ũtanesa, ũtekĩĩa kana kala kaku, then mũtũi ndakesa ũkwĩa kana kaku no katonya. So, Asante. Na tũyeka kwasya atĩ silikalĩ ĩla yĩvo yĩisindwa. Yĩĩ nĩ mũtĩ nene, na saa ingĩ nĩwĩthĩaa yo mũtĩ nene yoele na nthĩnĩ na yenda o kũthingithw'a vaini, yĩkavalũka. So, nĩ very possible in a democratic election. Vayĩndaa atĩ kya nganya ndasindwa, nganya ndekwa, no mbaka tũkeyũmbany'a nũndũ twaema kwĩkasa ta mbaĩ ya Mũkamba. Nĩwonie twambĩĩsye ũtũngwa ila siasa syaĩ sya mũi sya mwolyo. No mwolyo ũkela tũkethete mbemba mbingĩ. Good. Nĩtũũka vu nĩvo tũkũkwatanĩsya ngewa ya maendeeo na twĩw'ona vaa ũteti. Kavyũ nĩngwona ayenda ũkĩla to the next. Ĩndĩ ũkwatĩĩa vau. Mwende, twĩ vu ũneeninĩ ũsu wa Mheshimiwa Raila na atongoi asu. Nĩnĩsĩ nĩwonete siasa mbingĩ, wĩna experience o mbingangĩ ĩũlũ wa analysis, ũkona siasa vaa Kenya ũndũ silĩtwe syĩithi. Ndĩsĩ from where you sit, wasisya ũneeni ũsu wa atongoi asu, wĩonany'a kyaũ kavinda kaa? Nĩsĩ 2027 nĩ o vaasa. Ĩndĩ maasyaa kana mapema ndio best. Syĩndũ ino nginya ikambĩwa tene, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Mwende. Ĩĩ, nĩ asanti. Nĩasya Aswahili maasya dalili ya mvua ni mawingu. Na nĩasya ĩla ĩngĩ tũyũka ũvinga mwaka twaĩ o vaa. Ĩla ODM yambĩĩsye ĩla twĩta grassroot. Kaa kũi kũu mashinani kwambĩĩsya kũandĩkĩthya andũ. Kwoou wasisya history ya Raila, o myaka ĩsu, kuma ĩla wambĩĩsye asya atialĩte kĩsasi kĩmwe. Ambĩĩa oou. Kwoou vai ũndũ mweũ ũendeesye. Ĩsu noyo nzĩa ĩla ũtũmĩaa na mavinda onthe ĩla ũkaĩtye kĩvĩla, andũ make mambĩsyaa kũneena. Kwoou ĩla wona andũ make maneena, mala maingĩ ethaa esĩ ũndũ mekwasya. Kwoou ona wasya we Mwende naweta, nĩasya nĩtwĩsĩ ũndũ waisye. Nũndũ ĩsu nĩyo mũtuo wake. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte tha twĩkũlany'a nĩ kana ve Azimio. Twasisya kĩ-structure yu na vala tũĩ, kĩndũ kĩĩ ngwatanĩo ya Azimio tũkweta ndĩvo, nĩ syama yu individual. Kwoou kwakwa na kwa woni wakwa, na twasisya o maũndũ ala maendee, nũndũ wasisya syama ila syaĩ nene katika Azimio, kwaĩ ODM na kwaĩ Jubilee na Wiper. Wiper. Jubilee nĩyaendie. Kwoou Jubilee ndĩvo. Ĩla atongoi ma Wiper makĩũneena, makĩũneena ta Wiper. Ĩla atongoi ma ODM meũneena, makĩũneena ta ODM. Kwoou ngwatanĩo ya Azimio ndĩvo. Nĩasya no ĩsyĩtwa yĩtiĩtwe. Na nĩtwonie running mate woo nĩwaendie mambĩĩsya kĩndũ makekwĩta Kamwene. Kamwene. Kwoou Martha Karua nĩwe waĩ running mate wa Raila, na nĩmeetengie. Kwoou wasisya yu, structure ya Azimio ndĩvo, na ndikwĩkwatya kana ĩkeethĩwa vo tũendete ĩlevanĩ ya mwaka wa 2027. Yes. Nĩsĩ tũkwona formation ĩngĩ. Kwoou kĩu no tũ project kana Azimio nĩyathelile ũndũ yailyĩ. Ĩkũlyo ĩla ĩnene formation ĩla ĩkũka nĩ yĩva, na ĩkethĩwa na syama syĩva. Ethĩwa Raila nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla, nĩasya formation yake ĩketha yĩ weak, kana ĩketha yĩ mbonzu mũno. Nũndũ wa factors ila tũkwona, kĩndũ kya mbee, nĩtwaĩte vaa, nĩtwaĩte we nĩ ta wakwatie mũtino wa kĩvĩla. Na pengine ona etia ĩngĩ round ĩngĩ, nesa no ĩkwĩtha ya thanthatũ. Ya thanthatũ, yeah. Pengine mũtino ũla wambĩĩe naw'o, wenda ũkamũsyokea. Nesa kĩvĩla kĩĩ ta kyamũlĩile. Twasisya analysis. Kĩla kĩngĩ ũkũũ wake ndũũmwĩtĩkĩlĩthya. Kwoou ethĩwa aka kambeini, nĩasya kambeini sya president syĩthaa syĩ myaki, na syĩ ngito, na syĩ na pressure ĩũlũ mũno. Kwoou ũkũũ wa Raila, na tũisisya history yake ya ĩla weekiwe, ĩla movetwe. Kwoou ve factors sya kĩmwĩĩ na sya afya, sya health, ite kũmũlũsũ kũi campaign. Kwoou nĩasya ona andũ ala meũmũneenea na ala meũmũsukuma, saa ingĩ no twaĩlĩtha twĩtha twĩ realistic. Nũndũ ũmwe kũmwĩetie, nũndũ ũngĩ we mwene kwĩtha atonya kwĩtya kula. Kwoou, na kĩu kĩiũmũveva. Ĩkũlyo yĩla yĩla ĩnene ketha kĩiũmũveva, nĩ kenda ngwatanĩo ĩla ĩkoka. Nũndũ asya Azimio ĩketha vo yo. Ĩĩ, nũndũ Azimio ndĩketha vo. Kĩla metha maikũlya candidate wa kethe ũũ. Na nĩnaĩtye, katika power kwĩthaa vacuums. No nginya mũndũ akambĩsya kwĩthonwa nũndũ UDA me on campaign mode. Theoretically me on campaign mode. Nũndũ wasisya, kyumwa kyu kyonthe kya sikũkũ na mwaka ũyambĩĩa, Mheshimiwa Ruto anaĩ Nakuru. Asyokie athi Meru, anasyokie anathi, nasya nĩ Nanyuki, ngalĩko sya Nyahururu, ngalĩko isu. Yu wasisya kuma ĩla waendie holiday kana ĩla wambĩĩe kwambĩĩa sikũkũ Nakuru, anakwete campaign kũvika kyumwa kĩĩ nĩasya e Meru. Kwoou wasisya, we mwene nũendee na campaign, na iwe kĩvĩlanĩ. Kwoou twaĩte kũ assume kana syĩndũ iu ũkwĩka iina impact, kana iina weight. Kwoou mũndũ ũla ũkwĩtya kĩvĩla, ũla ũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwaĩlĩte kwambĩĩsya kũndeclare ũkethĩa tũkwona kyathi vana, kana kĩendete vana. Thank you. Kĩla kĩngĩ ngwasya, Ĩĩ, wĩmina. Nĩmatonya ũnengane opportunity ya mũndũ mweũ. Yeah, apart from masyĩtwa asu twamanyĩie yu. Ĩĩ. Kwoou, kwĩana kĩla kĩndũ kĩendee Azimio, wenda tũkona nesi kũtitwa nĩ mbalasi. Masya kwĩ mang'oi na mbalasi. Syĩndũ iendee Azimio wenda ikanenga mbalasi ĩngĩ ĩkaũngama kũti ila twene. Asante. Kwoou itaithya Akamba itwaĩte ambĩĩsya kwĩkũlya kũkokĩla mbalasi ĩngĩ yĩna vinya kwĩkwata. Ai, nĩvo nũkĩte next. Mbaki, Mbaki, actually, isu ndio nũkĩte next. Twovu mbalasinĩ isu siũwetwa nĩ mũndũ ũyũ mwingĩ, twĩnamba kũimanya nĩsyo ndanaũtavya ĩsyĩva, maybe nũkũtavya ĩla ĩtonya kumĩla. Ĩndĩ nĩendaa tũmanye, masavu nĩ mathiu, Mheshimiwa Raila, nũndũ naethukĩĩsya nĩ kana Mheshimiwa Raila nũtonya kũũngama. Mwende tu ambĩĩa ou, andũ make nĩmo mambĩĩa ou. Lakini ũkũtavya factors ingĩ itonya ũmũsiĩĩa. But ũndũ maũndũ mailĩ nũtonya ũngama. Twasye waũngama, kwĩna o candidates angĩ maũngama, President William Ruto nĩkwatya aketha ayĩtya ĩngĩ kũsakũwa ĩngĩ. We mwana wa mbaĩ ya Mũkamba, we Mũkamba yu, mwana wake, nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩu kyonthe kya 2027, vethe mbalasi nzaũ, mbalasi ila syĩthaa vo. Kayu nũkũweta kana Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa, aĩle kwĩtha vo, Raila aũngamĩte, ũũ aũngamĩte, aĩle kwĩtha vo. Mheshimiwa Mbaki, wasisya mwana wa mbaĩ ya Mũkamba, ũkethaw'a nũndũ kũsema ũla ũkweli, tũineena kĩla kyaw'o, nyie naku na Akamba, na twĩ vaa nĩtwĩsĩ nesa kana kwa ĩvinda yĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyekala nza wa silikalĩ. O na kũtw'ĩka oyu twĩ na andũ me silikalĩnĩ, ĩ namba ti ĩ represent Akamba aingĩ na, yani, nĩ namba nini, ti ta wasya ta Kalenjin, ta Central, ũndũ kwĩlye. Kũneena wa w'o nĩ kana Akamba tũkelete nza wa silikalĩ myaka mbingĩ mũno, mwanya wa Mũkamba 2027. Erastus, maũndũ maitũ ta mbaĩ nĩmathokoanie. Na mwanya witũ wa kũlika silikalĩnĩ, oyu tũũneena, ti direct. Ti tũũngamye mũndũ ta Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na tĩkĩ expect kana Ngai nũkwĩka kyama kyake avĩte. Nũndũ andũ nĩmendaa kwĩka masavu. Na nenda kũnenge ngelekany'o ĩmwe. Wasisya kura sitũ, na nĩngwenda Akamba mambe kwosa region ino syonthe, province ino syonthe syĩ nyanya, ila syetawa province. Province, like Eastern, Coast, Western, yes. Mose province ino maisisye registered voters maana ata. Ĩla Akamba mekwĩka masavu asu, makethĩa matonya ũmanya kana no maũngamie Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aavĩta ĩ, kana mayũngamia aavĩta. Kĩndũ kya mbee, oyu kethĩa Kalonzo wa Musyoka nũkwatana na Doctor William Ruto. 2027, William Ruto bado akasinda. Vai mũndũ ũnesa kumbũka ũsindana na President William Ruto. Na akwatana nake tene, na tũitambya nake, tũitambya nake, tũka kwĩtha twĩ na very strong presence katika silikalĩ ĩla ĩkaseũvwa 2027. Nĩasya nĩkĩ? Wasisya andũ ma vaa Kĩĩmanĩ, etawa nĩ Mheshimiwa Manzo Kĩĩmanĩ. Wasisya andũ ma Kĩĩmanĩ, nĩmasyaisye numbers syoo, meethĩa mena kula syoo ite mbongele sya mũndũ ũngĩ milioni 6. Wasisya andũ ma Rift Valley, vaa vetawa Mwandani, nĩmasyaisye kura syoo, meethĩa mena kura over 5 million. ite mbongele sya nza. Na andũ asu mokaa makomana. Na makomana, makwatĩanĩa kĩvĩla kĩĩ, twakũna kura block, ngalĩ na ngalĩ ĩngĩ, sya kwongeleela, syĩthĩa syĩ na thĩna. Ĩkũlyo ĩla Mũkamba waĩlĩte kwĩthĩa akĩkũlya yu, nũndũ wa kwĩtha wongelany'a kura sitũ ta Lower Eastern. Yes. Yu nĩ Makueni, Kitui, na vaa Masakũ. Wongelany'a kura sitũ as we speak nĩ 1.6 million. Tũivika 2027, tasye nĩ ta project kana nĩve kwongeleka, nũndũ syana siendee ona ũmina form 4, andũ maendee ũvikya myaka 18. Nĩve kwongeleka kura ta 300. Na tũineena na andũ maitũ mose kyaũ? Mose kura. Wĩthĩe at worst twĩna kura milioni siana ata? 2. Milioni 2 syavika, nĩ sawa. Syaema ũvika, nĩ thĩna kwitũ ta mbaĩ. Na ĩndĩ yu Kalonzo wa Musyoka aithi aneenany'e na andũ ala leaders ma ngalĩko ingĩ ala mena numbers. Nĩ kana aseũvye coalition before the elections na andũ mena numbers. Na matonya ũsukuma kĩvĩla kĩavĩta. Nũndũ wa kwĩtha Erastus ũyĩkala mesanĩ ya kũkũlany'a nũũ ũla katĩ waitũ ũkũtw'ĩka our presidential candidate. Wekala mesanĩ ĩsu, maũndũ methĩaa melĩ ala key. We numbers syaku, nĩ kyaũ ũkwete mesanĩ? Numbers wĩ nasyo, nyie nĩ na milioni 6, ngũneenea vaa mesanĩ ĩno. Nĩneena na wasya wa mbaĩ ya Mount Kenya. Nyie nĩ vaa nakwa nĩ na milioni syakwa 5.5. Nĩneena na wasya wa mbaĩ ya Rift Valley. Naku ĩ, wĩ vaa nũneenea mbaĩ ya Mũkamba. Na wĩneenea na vinya wa andũ milioni 2. Tĩikĩa Ngai. Vai ũndũ wĩsa ũkwata mwanya ũsu. Ĩsu nĩ factor number one. Nenda kũũtavya kĩla kĩtumaa Mũkamba atatw'ĩka president. Kya mbee nĩ kĩu numbers. Nũndũ ndwamba negotiate na communities syĩ na 5 point, na ingĩ syĩ na 6, ingĩ syĩ kũũ syangĩe 7. Na isu nĩ registered voters. Naku we wĩneenea 1.6 million. Mayĩũ consider. Factor number two, nĩwooka campaign ya president vala vavikiwe yu, ũte na million, billion 4, 5 sya campaign. Sya campaign. Waĩlĩte ĩvetangana na ũvoo wa ambitions kana syĩndũ syũkũkĩa kĩlĩkonĩ. Syĩkwĩa no ũtw'ĩke president. Nũndũ kũrun presidential campaign nĩ very expensive. Na 2027, Erastus, ũla ũkethĩa akĩte kĩvĩla kya president, na ndakwete mbesa sya mũthemba ũsu, kana nde na andũ mamũtw'ĩka na mbesa sya mũthemba ũsu, na mũndũ ũkwĩte kĩvĩla, Erastus, kya president, no mpaka amanthe networks mpaka sya nza sya kũfinance presidential campaign. Wasisya ta mbaĩ, mũndũ ũla tũtonya ũfront ta mbaĩ no Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Lakini nake nde na capacity ka kũrun presidential campaign. Nũndũ wa andũ ala maumĩte Kalonzo ĩtina, nenda kũ challenge, na ngĩ challenge mbaĩ ya Kamba yu. Oyu nenda tiũko kũne kũmbĩa siasa ĩla next. Nũndũ nĩnũkaa vaa kĩla mwai. Nenda ũvindĩĩsye ũndavye mũndũ oyu Mũkamba wa Kitui, kana wa Masakũ, kana wa Makueni, ũtonya ũsponsor candidate, presidential candidate, na mbilioni ĩva? Ĩmwe tu. Billion. Bilioni 1. Akue mbesa ino kana half a billion. Akue mbesa ino na ũnenge, nũndũ wĩ mwana witũ, twose kĩvĩla kĩĩ. Ĩla ũvindĩĩsya kĩu nĩwe ũmanya kana kĩvĩla kĩu kĩ vaasa mũno na mbaĩ ya Mũkamba. Okay. Number two. Ĩ, wĩmina yu. Ngĩmina. Ĩ. Nĩ kana ũkosapotiwa kwĩtya kĩvĩla kya president, naku waĩlĩte kwĩtha na kĩnandũ ĩ kyaku ta candidate wĩyumĩlĩtye. Ithyĩ twĩ na candidate ta mbaĩ wĩna that kind of financial muscle kana friends matonya kũlobby resources sya kwĩtya kĩvĩla kya mũthemba ũũ? Nũndũ Erastus, andũ ala meaa Kalonzo ete kĩvĩla, na andũ mosaa kĩvĩla matetĩtye, matathiũũkĩte, mavĩtaa nũndũ wa kwĩtha nĩmainĩĩa Kalonzo wa Musyoka. Na mai resources at all mamũtethya nasyo. Okay. Na ta mbaĩ twĩ vau yu, twaema ũkwatana na communities ingĩ, na communities syĩkĩte masavu ikona kana kĩvĩla nĩ possible kwosa, twĩna numbers, and we have resources. Vai ĩvinda Mũkamba wĩumĩla vandũ. Thank you. Yeah. Kavyũ, twĩ vau, twĩoselela o vau. Nethukĩĩsye Mheshimiwa Mbaki easya kana mwanya wa kũlika silikalĩnĩ ti direct, nĩ ĩla ĩtwa indirect. Easya, ona nĩweka masavu make nesa, numbers, atũtavya, na nũtonya ate correct kabisa kwa ii numbers, ĩndĩ nũthengee mũno kũu kwa numbers. Ndĩsĩ Kavyũ, wĩona, wĩwaĩtye kana 2027 vaichenga, Kalonzo aũngame, e na Raila, na ate na Raila. Ũ mwanya wa Mũkamba wĩwonela va? Nũndũ kwĩanana na Mbaki we asya, twĩ vaasa mũno na kwosa kĩvĩla kya president. Ĩndĩ no tũlike silikalĩnĩ indirect. Easya Mheshimiwa Kalonzo akwatana na Mheshimiwa Ruto, no maseũvye kĩndũ kĩkavaa na Mũkamba aketha silikalĩnĩ. I think, apart from all factors isu ũkũweta sya mbesa, kũsisya voting pattern na numbers ila syĩvo, I think Ngai atũvikya siasa sya 2027 sikenda sya little bit different. Apart from e numbers, there are, ve factors ingĩ ũkethĩa syĩ prevailing sikachangia ũndũ i siasa sikenda sikũnwa. Na ũndũ vaendetwe, maũndũ maema ũvĩndũka. One, Mũkenya, despite whether umĩte mwandanĩ, kana umĩte kĩĩmanĩ, kana umĩte Ũkamba, kana umĩte coastal region, makaamũka kwakya 2027, maendete kũsisya matonya kwĩyokoa ata, matonya kũreverse, makauma ndakanĩ ĩla tũnalikile ta Kenya kwa nzĩa yĩva. So, apart from i factors isu sya mbesa, I think ũkasisya na general feeling ya Kenya oyu, they are a bit frustrated, na they are yearning for a better alternative. Mũndũ ũtonya ũmanenge ĩla twĩtaa hope. Na ĩ situation yaendeea kwĩntha yĩilyĩ, 2027 ũkethĩa ĩkentha no scenario ta ĩla ya 2002. 2002, Akenya mayaamũka makakũne kula, their biggest concern yaĩ kũ make sure nĩmaminana na ngewa ya Moi. Nũndũ wa vala uchumi waĩ ũnavika, na ũndũ twaendee as a country, nĩvanidia mũndũ ũtonya akaete ĩla yĩtawa revival. Na nĩkyo kĩtumi wenie ona after President Mwai Kibaki, ona e campaign e mũmũ, e wheelchair, ona opponent maitata kũthoosya mayasya kĩĩ nĩ kĩwete, still Kenyans maamũkie ũtukũ, kwakya tene, maendete mamba ũkũna, maminane na ũtawala wa President Moi, nĩ kana baadaye amina kwĩnũka, ayaĩa vaa Limuru, aendete cabinet, mambĩĩsye yu discussions ya mũndũũme ya we kĩwete. So, one thing tũtonya kũagree as at now nĩ kana, as a country, I think, o ĩ mwandanĩ, ĩ Mount Kenya, the general feeling nĩ kana Mũkenya nũkwĩw'a e frustrated. So, 2027 ĩkentha no about kũsisya nĩva tũtonya kũkwata hope. Na most of the time, ona wasisya, the current president ũla twĩ nake, despite kwĩtha anaĩ na mbesa isu akwatanĩte na Mount Kenya, kĩtumi kĩnene na reason nene ya andũ kũmũkũnĩa kula nĩ hope ĩla wathooisye, na weethĩa nĩwamĩcoil nesa, na weethĩa mũndũ ũla wa vaaya nthĩ eona Messiah, kana mũndũ ũla ũkũka kũmetaana na wĩthĩe mookĩla nĩ President William Ruto, which to some extent, almost 2 years down the line, ala na ĩ hope ĩla wanengete Akenya bado andũ aingĩ ala mamũkũnĩie mena imani kana syĩndũ nĩsyĩkũalyũka na maisha moo ma kĩla mũthenya wĩthĩa nĩmabadilika, bado mainesa kwona kĩu. Okay. So there is that element of frustration. Na wasisya onetha President Ruto na e Mount Kenya makekala nthĩ, vakentha ve a bigger population ĩka split. Na i statistics ila mheshimiwa ũkũnengane, wasisya, ndũ need 6 million isu, kula isu syonthe kũsinda. You just need a percentage yasyo. Na kula most of the time yĩthĩawa it's all about perception. Na there is an opportunity kwa mbaĩ ya Mũkamba kũkwata kĩvĩla kĩu direct. Direct. Na one of the determining factor ĩkentha nĩ kana Raila nũkwĩtĩkĩla mwito na mũsukumo ũsukumĩtwe wa kwĩtha ballot. Nũndũ ooka ongama na Kalonzo ongama, the fact nĩ kana the current regime ĩkentha yĩna, yĩ stand a better chance ya kũsyoka. Na makoka makekala nthĩ makew'ana, wĩthĩa ũũ wĩa nĩweeka wĩ laisi. Raila ate ballotinĩ, nũndũ oyu as it stands, ne Kenya situation ĩla yĩilye, candidate ũla ũtonya ũthoosya na aketĩkĩlĩka across all the 47 counties sya Kenya nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ e present that hope ĩla Akenya mosisya. Ĩla hope manateawa nĩ Kenya Kwanza, na mamina ũkĩlanĩlya ngalĩko ĩno weethĩa nĩ syĩndũ tofauti. So the only person, Raila, despite kwĩtha ena ĩla influence, wĩthĩa ve kũndũ na nokyo kĩna affectie siasa sya last time. Despite ona kwĩtha osete Martha Karua, wĩthĩa ve ka note ka mwiso, ũndũ wĩthĩa andũ anany'a letio, ve vandũ ũsongasya ũkew'a yambata, ũkew'a yosea nesa. Wasisya candidature ya Raila, side sya Mount Kenya, nũsongasya ĩkavika vandũ, but ĩyũkethye, ona kala ũkethĩa no te kwosa, but yĩna ũla wa, yĩna swaa. Yĩna swaa mwingĩ ũkethĩa yũlika. So that's another factor. But yu ũkasisya candidature ya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ candidature ũtonya ũmĩthoosya Nyanza, ĩkathoweka, ĩ Mount Kenya ĩkathoweka, na even ona Mwandani to some quarters. Na kĩla no perception ĩkitĩte o create the current regime ĩla twĩ nayo, ona o Mwandani, ve na kawaanĩku. Wasisya Akalenjin ala ma ngalĩko ya Bomet, mew'a mate comfortable, mate accommodated silikalĩnĩ. But yu wasisya ngalĩko ya Nandi, ĩla nĩkw'o mũsumbĩ umĩte, mo bado mena ĩla ũũ nĩ mwana witũ na nĩtwĩyũmĩanĩsye nake. But yu wamasisya onamo nĩmatilikanĩte. Wasyoka vaa Mount Kenya, ũwasyo ũla manaĩ naw'o tũtanamba ũkũna kula, mainaa kĩla vandũ makĩtye tũũkĩla tene tene. Oyu ũkasyoka ĩ kĩĩmanĩ, ũwasya nĩ tofauti. So, yu na ĩndĩ Ũkamba, as long as ona andũ matata, Kalonzo oongamĩte Ũkamba, isu 1.3 nĩtwaĩle ũsikwata almost 95%. Okay. Watheea kũu kĩsũanĩ, kũu nĩwĩsĩ nĩ extension o ya kĩtiotilanĩo kĩw'ũ ya Ũkamba. Wasisya, no just kwĩvanga nesa. So, okay, Doctor Stephen Kalonzo nĩ candidature ũtonya ũthoosya. Kũthoeka Kenya yonthe. Na, asante. Na kĩla kĩngĩ kya mwiso, mina. Aspect ya mbesa, nũndũ tũtesa ũweta andũ masyĩtwa. Ũkamba nenda kwĩa mbaki mbaki. Yĩkw'o, mĩnaa. Kwona assignment isu tiyo twakwasa twĩmine va. Mekw'o, na kwĩ mĩnaa yĩna mbesa. 1 billion ndĩ mbesa mbingĩ. Ve mũndũ twĩvangĩte nesa, na mala maingĩ wĩthĩaa andũ ĩmolea kunya mbesa, nĩ ĩla wooka weethĩa twaanĩkĩte ũu. Mũndũ akasisya kentha ĩ mbaĩ mbene yĩinamba kwĩtũngĩanĩa, wĩthĩa mũndũ nũkũkĩa kwilĩla mbesa. But i mbesa Ũkamba syĩ. Asante. Na kwĩ mĩnaa ĩtonya kwilĩĩla. Aya, Mbaki nĩwasũngĩwa. Ndakambĩla, ndakambĩla kwanza bona mbesa, tiwe? 1 billion nĩ mbesa. Mĩio yĩ. Mĩio yĩ kuo. Syĩvo? Syĩvo. Nũndũ wasisya campaign sya Uhuru sya 2013 syavandiĩtwe nĩ Mũkamba to a very big extent. Akamba me mbesa bado. Mwende twĩ vau, Kavyu yasya Mũkamba ena mwanya wa direct kũlika silikalini. Mbaki asya, vaa no indirect. Mũũngamo waku wĩ vamwe maũndũnĩ ma mwanya wa Mũkamba 2027. Ĩsavu ya Kalondu tũneena va. Nĩasya saa ingĩ ĩla tũkwĩka analysis, nĩtwasya twembe ĩla twĩtaa emotion. Yeah. Twembe ũsisya ĩla twĩtaa reality. Kana ũndũ kũilyĩ. Tũte kũlikwa nĩ ũndũ ũsu ũteũtũlika ngoonĩ. Oyu twĩ na oyu tũilyĩ vaa, nĩasya, masya nĩ UDA, lakini pia syama ingĩ syĩ nthĩnĩ. Yeah. Nĩasya ngwatanĩo ya UDA kana ala me silikalĩnĩ kwa oyu mena mawonzu maingĩ matonya ũtuma masya kĩvĩla. Aha. Nĩmekĩte ĩla twĩsaa twasyaa blunder. Blunder mbingĩ na nene itonya ũtuma masya kĩvĩla. Na kwa Kĩsũngũ ĩsu nĩyo twĩtaa opportunity. Ĩkũlyo ĩla yĩvo nĩ kana ũla ũilyĩ vaa ũte wosete advantage ya opportunity ĩsu nũũ? Aha. Nĩasya, na ĩla nasya formation ya Azimio, na wasisya atongoi ala mevo, ve Martha Karua, ve Raila, ve Kalonzo. Vai mũndũ ũnesa kũteka advantage ya opportunity ila syĩvo Aha. sya kumya UDA kĩvĩlanĩ. Kwoou as ndatĩka ĩno tũũneena vaa, nĩasya ĩla ĩvinda twaneenie vaa twanengawa housing levy. Na nĩtwonie koti nĩyũkĩle yasya syĩndũ isu nĩ unconstitutional. Kwa mũndũ ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, kĩĩ nĩ kĩndũ waĩlĩte kwosa kwa mĩtũkĩ na isemba nakyo. Aha. Na mainesa kwosa na makasemba nakyo. Kũnenga comment nũieka. Ndũnosa advantage ya syĩndũ isu. Ve kĩndũ kĩĩ kĩũkĩte kĩtwa house, NHIF, kĩũkũna athũkũmi mũno. Nĩasya andũ ma Azimio measya, mbunge nĩkyavĩtie, nĩkĩũvĩta, tũekane nakyo. Lakini wethukĩsya andũ onthe ala me wĩanĩ, ũũ nĩ mũio mũito kwoo. Na maina wasya ũmaneenea. Yeah. Kwoou andũ ala me katika opposition mainesa kũkwatany'a wasya woo kũneenea syĩndũ ithi. No tũkwona scandal ũiendee sya mbesa. Mainesa kwosa advantage ya ũneenea scandal isu. Kwoou no tondũ ũmwe na kwona mũndũ ayĩka makosa na ũimũekea. Siasanĩ kũyendaa ũu. Aha. Nĩw'o naisye, kwĩthĩwa ngwatanĩo ya Azimio yĩ na andũ asu mailyĩ vamwe, aha, nĩ kũmaĩsya kĩla twĩtaa kwa Kĩkamba mũndũ ũmwe kwĩthonoa. Aha. Na itw'ĩka nĩwe voice ya andũ ala mate na wasya. O ũndũ Kavyũ ũkũweta nĩasya, andũ ala tũkwĩw'a kĩĩmanĩ, kĩĩmanĩ nĩ kĩanĩku oyu. Kula ikakũnwa ũmũnthĩ, UDA maikwata kula ila makwatie. Nĩ ũ project kana nĩ oyu kũvika vu tũĩ, pengine nĩ kwasya 50 kwa 100 wa kula ila makũnĩiwe. Oyu tũneena. Na kula isu inesa kũkwata mũndũ wa ũsyũmbany'a. Nĩtũkwona, nĩasya ala, ila twĩtaa kĩĩmanĩ, kĩĩmanĩ pe malembeta me kĩvathũkany'o. Ila twĩtaa culture kana mbaĩ. Nũndũ ve Ekũyũ, ve Aembu, ve Matharaka, na ve Amelũ. Nĩtũkwona mĩtilĩkangano. Ta yu tũnoniwa andũ ma Meru mayũka ũneena na Akamba. Ma Tharaka Nithi pengine no kĩthwa maimantha vandũ makai. Maembu pengine no kĩthwa mayasya, na itũ tũkwona o vandũ tũyũ mũndũ tũyũneena nake. No ũyũneena nake. Mũndũ ũla ũkwĩka calculation sya kũsinda, na asa mũndũ ũkumĩte lembetanĩ ya Ũkamba. Yes. Nũndũ ũw'o nĩ kana twasisya ila kula ila mbandĩkĩthye, na twasisya population. Nĩasa census ila ĩneekĩtwe Akamba twaĩ milioni 4.6. Ithyonthe. Asu nĩ ala matalilwe ũtalo wa Akamba. Wasisya ũandĩkĩthya wa kula Masakũ yo yĩ ĩũlũ, na yĩna kula 600,000 na kĩndũ, na 50 vandũ vau. Kwoou wasisya numbers sitũ ti nene. Kwoou nĩtwaĩtha tũienda kwĩvaany'a. Na twaĩlĩte kwĩvaany'a vala ve na mwĩĩtu ũtonya kwĩvaany'a. Kwoou ĩla woona mũndũ ate mwĩanĩe kwake, na nũendaa kwĩvaany'a, nũendaa ũmwĩvaasya. Kwoou wenda ethĩwa Kalonzo Musyoka nũkwenda kwosa kĩvĩla kĩĩ na e serious. Pengine no kĩthaya aĩlĩte ĩtha amanthĩte ũndũ ũkwĩka matambya make mwene, eka kwetela Azimio. Pengine akamantha atongoi ala me Embu, ala me Tharaka Nithi. Na kĩla kĩngĩ twasya ta yu ala twĩkalaa o system-inĩ. Intelligence yaku yaĩta yĩ perfect. Kwoou nĩwaĩtha wĩsĩ ground ya kũndũ kũla ndaivany'a iliata. Kwoou nĩw'o wona andũ ala atongoi ala oĩ mai invest katika intelligence yo separate. Ũkethĩa nũmanya area na Ngai no kwĩthukĩĩw'a. Kwoou opportunity yĩvo. Lakini vai mũndũ ũtesa kwĩthonoa akamyosa. Nĩw'o w'o ndiasya. Wenda ĩla Akenya meũkwata wasya ũngĩ, alternative voice, ĩtonya ũmaneenea. Wenda makathi. Ũ alternative voice yu weta ĩ wasya ũsu ũngĩ wĩasya ti Mheshimiwa Kalonzo, ti Raila, wasya ũngĩ nĩ wĩva? Nĩasya ũtonya wĩtha yu wĩva? Power ndĩthaa na vacuum. Nĩw'o nasĩte yu asisya andũ ala me wĩanĩ onthe. Mainesa ũkwata mũndũ ũkũmaneenea na wasya wĩna vinya. Ngewa ya ũsini na tax. Na ve o mũndũ ũkeũneenanga, ndisika ala mwatĩĩe siasa, ve o mũndũ ũkĩtwa Professor nĩ Ongoti? Doctor Ekuru Aukot. Professor. Eka Ekuru Aukot, ve professor ũngĩ. Ũũ nasikatanĩte Malindi. Nonekĩte ena forum kũneenea sui Tetea Jamii na manai na run. Ũũ nathũkũmaa Strathmore. Na no wendee na ũneenanga. Na nũnenangĩte nũndũ mekeasya yu nũkeatĩwa nĩ intelligence. Kwoou ndinasya ndenesa kũvika level ya kwĩthĩwa ena vinya mũnene. Lakini nĩasya ĩla mbaĩ ĩkwenda kũneenewa, ĩkwenda mũndũ wa kũmaneenea, maikakũlya mũno mũndũ ũũ ailyĩ ata. Ta wasisya ũndũ Kavyũ waweta. Mwaka wa 2003, na 2002, ĩla twakũnaa kula kumya Moi. Yes. Yavikie vandũ weethĩa ĩkũlyo ti twĩkũnĩo. Ĩkũlyo nĩ tũikwenda Moi. Na pala Kenya Kwanza ĩyĩsukumĩte. Na no vu ngwasya ala ma advice yake ketha Mbaki wĩthaa vau. Kĩndũ kĩu kĩiwa Zakayo, mtosha ushuru. Ĩla twĩsa ũvika ĩvinda ya campaign, kyoswe yu kĩli, eka yu tũneenea kawaida. Ĩla ĩkwĩsa ũtw'ĩka slogan ya campaign. Nĩasya ĩsu yĩ power nene mũno. Na ĩkũlyo nĩ mũndũ ũla ũkũka ũkwata message ĩno. Na yũkĩlya, myũkĩlye na ĩsu tũmanye ũũ nĩ Zakayo mtosha ushuru. Na mũndũ ũũ wa kũtũneenea. Mũndũ ũsu nũkwĩthukĩĩw'a. Thank you. Na nĩngwona nĩna projection ya kana kula sya 2027 ũndũ twathi, iikakũnwa kĩmbaĩ. Ikakũnĩwa issues asa mũno. Ngalama ya mĩkalĩle, ngalama ya koti, mĩtalatalo ya koti, na ĩkoani, na pengine ila twĩta demographics. Nĩngĩtha ndielesya mũno kewanga demographics. Nĩasya andũ ala mesĩla ila kũkitĩa independence. Yes. Andũ asu maingĩ maivo. Ĩla twetaa struggle yake. Na ĩno nĩasya, ĩla twekaa campaign, ve ĩvinda ũnaandĩkiwe article nasya, ĩla maselea issue ya kana nĩwatesiwe myaka ya 80s, ayũkitĩa democracy. Andũ aingĩ ala mekũna kula mayĩsĩ kĩndũ kyu. Generation nĩvĩndũkĩte wĩa asu. Generation ĩsu ndĩna connection na syĩndũ isu. Generation ĩla ĩna connection na syĩndũ ila Ruto natesa. Hustler. Hustler. Nĩ generation yasiwe kuma 80s. Na ithyĩ ũw'e Kapio yasya message yake nĩ ya connectia na andũ asu. Na andũ asu oyu tũneena onthe nĩ disillusioned. Mama mboga, mũndũ wa boda, nĩ boda kwa syaikũ 2002. Boda yokie na Kibaki. Yu, na ii nĩ ngwatanĩo syũkĩte ikatw'ĩka nĩ ngwatanĩo nene mũno. Okay. Na syĩna force, na ikethĩwa syĩ serious katika campaign. Kwoou mũndũ ũla ũkũkwatany'a mawasya ma andũ aa, na ineenea issues syoo. Nũndũ Zakayo mtosha ushuru nũmavalũkilye. Mũndũ ũla ũkũneenea kĩndũ kyu nesa na ũkeũkĩlya wasya woo, mũndũ ũsu nũkũtw'ĩka mbalasi. Thank you. Na mbalasi ĩna vinya. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩenda tũtanamba ũsoma SMS, nũndũ ngwone mbingĩ. Nĩenda kũlilikany'a mũsyaĩĩsya kana nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, ketha nĩ ndũ watonyeleela. Twambĩĩe o tene, lilikana nĩtũlikaa vaa mwendonĩ wa saa 3nĩ vau, nĩtũsongete ambee. Ĩndĩ nĩenda kũka ũsoma motũmani maku ĩtina wa ndatĩka mbũthũ. Kwoou no ũendee na kũmatũma kwĩsĩla Facebook yitũ nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, aa onthe mũendee na kũsyaĩĩsya, na ngwona motũmani menyu. Na ĩndĩ semba yu vaa nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũ like page ĩsu na wĩni follow ĩla page ĩngĩ yakwa ngũũ, twĩ nayo ĩndĩ yu twĩ neno. Nĩyo tũũtũmĩa kũsemba ũvu follow, nĩ kana wĩsethĩa ndũnatiwa nĩ kĩndũ kyonthe kĩũkonia ũteti, nũndũ nĩthaa ndĩ update ngalĩkonĩ ĩsu. Ngalĩko ya page yitũ ya Mũtongoi FM, nĩ Mũtongoi FM Facebook na YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official, na ĩndĩ nĩngũka kwosa simũ, ambĩĩe kwĩyũmbany'a kũkũna simũ syenyu, na o ĩngĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Mheshimiwa Mbaki, o kwa mĩtũkĩ, tũtanamba kwosa simũ nũndũ ũneenany'a ũsu twaneena ĩũlũ wa 2027. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, nĩngũlilikana nĩwaisye kana twasisya kwa oyu ta mbaĩ, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ena opportunity, yani ena mwanya mũnene, ena yanya ĩnene ya no ta wotonya kũfrontiwa nĩ mbaĩ ya Mũkamba. Na ĩkũlyo yũka, na ĩkũlyo yĩthĩtwe yĩkũlyo, andũ aingĩ mayĩkũlya, nĩ lasima ethĩwe Kalonzo Musyoka, nĩ lasima ethĩwe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Tũyĩtha na mũndũ ũngĩ Ũkamba tũtonya ũjaribu 2027? Erastus, Ũkambanĩ kuma 2007 nĩw'o Kalonzo ũngamie ta presidential candidate. Yes, 2007. Nĩwaũngamie. Oka namba 3. Aũngama okie namba 3. Nĩwakũniwe kura na Akamba. In fact, ĩthĩa ve kula syaaie ĩvindanĩ yĩu, nĩ kula percentage ya maybe ya 5%. 95% nĩyamũkũnĩie kura. Na o na oyu tũineena, Raila Odinga nĩwĩsĩ kana Kalonzo wa Musyoka, excuse yake ya kũmwĩa amũkwate kw'oko yũka kwĩthĩa yĩ kana nĩleete, nĩnĩekete andũ makwa myaka mbingĩ manzukumĩte nĩũngame na ngĩkũekea. Ĩsu nĩyo the strongest point ĩla oyu Kalonzo wa Musyoka ũkwete. Oke kwĩa Raila 2013, nĩnaũngamaa ta presidential candidate na nakwathũkĩa. 2017 twavangĩte, na nũnamĩneenie this election ĩno ya 2022. Yeah. Mavangĩte na nĩmaandĩkanĩte kĩndũ kyasainĩtwe nĩ Makau Mutua, professor, na Governor Kibwana. Nĩmekĩte ka MOU kana emũsapoti, lakini 2022 nĩwe ũkamũsapoti. Na nĩvo Mheshimiwa Kalonzo wang'athisye nginya athi aumĩlya running mate. Mpaka athi aumĩlya, yes, aiumĩlya syĩndũ isu makwatĩanĩte. Mpaka aumĩlya syĩndũ isu, ngũlilikana, yes. Nĩasya, ũsu nĩw'o naĩ mũsukumo kabisa, wa mwiso kabisa, wavikie mpaka aumĩlya syĩndũ mavithĩte tũtasyĩsĩ. Kana emũsapoti maandĩkanĩte ndakamũkwate kw'oko. Na bado Kalonzo wa Musyoka nakwata Raila kw'oko kwĩsĩla Azimionĩ ate running mate wake wa mũsumbĩ. Ĩndĩ ve kĩndũ kĩmwe nake Raila Odinga waĩlĩte kũmanya kana, in fact, kethĩa ũndũ Kalonzo wĩkawa nĩ Raila, kethĩa Kalonzo nĩwĩkaa Raila ũu, Raila ethĩa athelile. Nũndũ kwĩkala ũmbanĩtye andũ na ndũkesovika ĩ levenĩ vala ũmathaa mũthi 2013, 2017 na 2022. Na ũkĩtha no ũngwata mbunge, no mekumbũka. Nĩasya kethĩa nĩ Raila wĩkawa ũyu. By the way, kwĩthĩa kwĩ ODM. Okay. Kwoou saa ingĩ ona Kalonzo no ũtataa. Ĩtha no ũsomoa kwĩthĩwa ndyĩsĩ ya ala mamũatĩĩaa atani. Lakini nĩ ta kĩthitũ kya mũthemba. Nũndũ nĩtataa kũimagine ũla ũndũ ũmekalasya amakwatenie. Lakini ũkĩtha ve kĩndũ kĩmwe, ona Mheshimiwa Kavyũ nĩwakĩweta, kya kũkathĩĩa mũndũ avalũke, wotiwe katika comfort chao. Zone. Comfort zone, wose kĩvĩla. Na kyu nĩkyo kĩendeea, Erastus. But let me tell you, o yu tũũneena, andũ nĩmeũneena makyasya ũũ nĩ, I mean, o yu kura syakũnwa, William Ruto, our president, nĩ kwasya. Ĩndĩ aya ngũtavye, ve syĩndũ siendeeiwe nĩ silikalĩ iteũneenewa nĩ mũndũ. Naenda kũnenge ngelekany'o. Na ĩkaatuma andũ aingĩ mũno vyũ makũnĩa President William Ruto kura. O yu tũilyĩ vaa yu, mũndũ ũla ũtwaie kana kake form one in a public school, ve capitation ĩla yumisye nĩ national government. Tayari mbesa mbĩĩve. Na nĩenda ũkũlye mũndũ ũnatwaie mwana sukulu. Nyie nĩnĩsĩ andũ matwaĩte syana sukulu, watwaa kana sukulu, ũkĩthi ũkĩva, ũkĩwa national school. For example, Muthale is a national school. Kitui. In Kitui. Watwaa kana vaya, wĩthi ũkethĩa kana kuku kaĩvĩiwe ngili 22 nĩ national government. Capitation. Wokĩva difference, fees vaya nĩ 80,000. Ũkĩva difference ya 58,000. Na ũsu nĩ mwaka mũima waĩvĩwa mbesa isu. Erastus, ona CDF, oyu national government nĩyĩvĩte 10 million, 10 billion sya bursaries ilikĩte through MPs. Wakũlya MPs maikwĩa kũi kyaũ, ti anenge mbesa. Ĩĩ, lakini wasisya katika isio imwe na nũkwona MPs nĩmambĩĩie ũnengane kyaũ, nĩmambĩĩie kũnengane bursary. Mbesa isu syumĩte katika national government, si kuma kĩnandũnĩ kĩngĩ. Lakini syethaa vo tene tu. Na inethaa vo. Inethaa vo. Number two, oyu tũũneenea vaa yu, kana ka primary kakasomaa free. National government nĩyĩĩvie. Basic education, mbesa ila syumiswe nĩ national government, no yu nĩ released, nĩ 56.6 billion shillings. Okay. Isu nĩ mbesa syĩ katika inandũ sya masukulu. Ĩĩ. Day school, o, nini, junior primary, JSS. Junior secondary. Junior secondary. Nĩ free. Mbesa isu nĩsyĩviwe nĩ national government, including mpaka ila sya examination fee na sya andũ ala metawa asyai no makwĩtw'a. Invigilators. Asyai nĩ makwĩtw'a. Andũ ala mekwĩtya mbesa sya fees wa syana sya day school, makwetwa ve na asyai maitũ mbesa. Na nĩenda ũtavya asyai, nũndũ nĩmasyaĩĩsye, oyu vai mbesa sya kũĩvĩa kana kaku primary school. Silikalĩ nĩyĩvĩte, vai mbesa sya kũĩvĩa kana kaku JSS. Silikalĩ nĩyĩvĩte already. Na day schools, vai fees ũkwĩtw'a kana ka day school. Nĩkaĩvĩe fees, mpaka kakaĩvĩwa fees wa, I mean, kakaĩvĩwa mbesa sya examination. Vai kana kakalea kwĩka mũtiani. Na asyai nĩmaendee kwĩtw'a mbesa isu. Na mũndũ ũla ũkwĩtya asyai mbesa isu akwetwa moyea, na nĩtũũtavya andũ maitũ, ma chief na ma DCCs, wĩse kwĩthĩa nĩma take action na ma identify andũ ala maendee na kwosa mbesa isu. Mheshimiwa, nona nĩtwaĩlũlũka mũno. Vaa yo, aya, ndikwenda kũũtavya, ndikwenda kũũtavya kĩla kĩtuma. Ĩkũlyo yakwa. Ndikwenda kũũtavya, nĩwĩsĩ issue yaku nĩnamĩw'a. Lakini ndwĩsĩ ve issue yarĩsiwa nĩ ndakĩtalĩ. Nĩ ũjaribia nĩyo ngwenda kũsũngĩa. Maybe nĩmũnenge information labda ndee nayo. Na ndwanengane. Na nĩ public information. Asante. Yeah. Nenda kavyũĩ, nĩnĩsĩ nũtũngĩthwa ũyenda ũsangĩa. Nũndũ nĩona Mheshimiwa Mbaki aineena, ngona mwendee na nasisya maũthyũ menyu nĩngwona tita mwĩanĩe. Kavyũĩ yake tio, no ngwenda ũmanya ũvau ĩũlũ wa mbaĩ ya Mũkamba na ĩũlũ wa presidential candidate. Nũndũ we waisye no tũthi direct, lakini kwĩana naku nakwĩthukĩĩsya nĩ kana ti ta ve Mũkamba ũngĩ kwa oyu ũtonya kwĩtha ateo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Lakini nĩnekũlya ĩngĩ yaku nĩ kyaũ tũtonya kwĩka? Ũkesa nĩtwavika mesanĩ ya ĩũlũ kabisa, ũkesa ĩthĩa twĩ vu negotiating table, ona kwathi ata mbaĩ ya Mũkamba. Either nĩtũũngyei kana tũyũngyei, twĩthe vo na twĩ kĩndũ na twĩ nthĩnĩ silikalĩnĩ. No ndũtĩkalĩte nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yasa. Maybe ndanamba ũsũngĩa kau, ve issue Mheshimiwa Mbaki wa raise. Unless yu atwĩa nĩ kũla kũtenga matenga. Kyumwa kĩĩ kyonthe kĩthelile. Kũtenga. Ĩĩ, na tweke kwona Kenya ta atundu. Ĩla woka wambatĩsya fees, wavika 80,000. Na ũyũka ũimbĩa silikalĩ nĩndĩvĩte nĩve 58 kana 60. No ũkola, no ta oyu ndiũka kĩndũ waĩle ũkĩkwata na ngili 60. Ndiũka nĩambatĩsya, ndĩkwĩa nĩkĩthoosya silingi 100. Nĩ kana waneena nja ngakwĩa nĩ sawa, we no tila wĩ na kyaũ. Nĩsĩ ĩla lũka ya mĩtumba. Kĩu nĩkyo silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩketye ũkũnĩa Akenya. Nũndũ ethĩwa nũlikene manokie mambatya school fees. Na mambatya, mambĩĩsya kwasya silikalĩ nĩ subsidy, nĩyanengane ĩla subsidy kana capitation ĩsu wĩthĩe mũinaĩva ila mbesa syonthe syĩkĩĩtwe vau. But in reality, wĩthĩa sukulu o ĩla asyai manaĩvaa 60,000 kana 40, 40, sinambatiwe. But yu aspect ĩno ya kwasya nĩmaĩvĩte, it's an illusion ĩkitĩte ũcreatiwa. Nũndũ ĩla yooka wewa waĩle ĩva 80, nĩtũnenganie capitation, mwĩva 60. No ũla 60 ũnaĩvaa. So there is nothing that has happened. Na ndĩsĩ unless mheshimiwa ndaĩle ũtheea kũu ground. Kyumwa kĩĩ kyonthe asyai ma JSSS ala motũsumbũa. Angũnenge example, ve mũsyai ũmwe kana kake kaĩle ũlika Athi River Primary, JSS. Mũsyai ũsu kyumwa kĩu kyonthe atindĩte ũngaĩa enda silingi 27,000 nĩ kana kana ku katonye kwĩntha ke enroll. Aya, woka primary, wĩthĩa kana kesa kũĩva kalivu 10,000 kayĩsa ũtw'ĩka nĩ kaenrolio. So, kĩsomo kĩĩ mekwasya kya mana nĩ kĩva? Ĩla ĩvinda ya Kibaki kĩsomo kyaĩ kya mana, weethĩaa kentha mũsyai nũkwĩsa ĩtw'a mbesa syathi mũno siivĩta silingi 200 nĩ sya lĩu kana activity. But ĩno no kũtenga, kũtenga, but vaya ground ĩtĩũvika. So, saa ingĩ, aya, ii MP isu ũkwĩw'a syĩwa inenganie bursary. Ve tofauti ya bursary na forms. Kĩla kĩnanenganiwe nĩ forms. Asyai mausũsya, so no meteelete bursary, na MPs onthe wamakũlya, mekaya up to now, national government ĩtaaĩsa release mbesa isu nĩ kana makavikĩĩa ũnenge syana, asyai na syana mbesa ikasyoka. So, asante. Unless ve kũndũ kũmwe, nĩwĩsĩ silikalĩ pia twaiwe ya shares, na twewa sya Akamba nĩ nini. So, noentha andũ ala shares syoo nĩ nini, mbesa syoo itaaĩsa ũlekywa kũla kũngĩ kũtaalekyw'a. But Mheshimiwa Mbaki, the reality nĩ Akenya nĩmaendeea kũũmĩa, na especially yu ũkathiũũka kũkũ isionĩ, syana ila itana report form one, nĩkwĩtha sino asyai moo maina ũtonyi, kana wĩthĩa kavĩtĩte nesa vyũ, lakini kaitonya ũlika. Syĩvo ona vau. Yu ona vaa Masakũ, I think ve twana twingĩ very brilliant, twingĩ tũkitie ũtetheka nũla mũradi wa scholarship wa Gavana Wavinya, but syana mbingĩ kũya isionĩ nithyĩ tũtindaa namo. Kana kakwete marks 300, 350 and above, syĩkw'o mbingĩ, na nĩmũnonie ona mbingĩ mũyaĩ light. Na ve ũmũnthĩ twĩ na ũmwe twaĩ mwaĩ light ye kũkũ sitetheew'e nĩ well wishers. So ĩla meũtwĩa mbesa nĩmatũmĩte sukulu. Nye mwene nĩ mũsyai, nĩna mwanafunzi ũmwe wĩ university. Kuma ĩla maripotie mwai wa kenda to date, silikalĩ ngalĩko ĩno yasya nĩlekisye mbesa. Na oyu vala kĩsomo kĩendete, eka mheshimiwa ũkwasya silikalĩ ĩyĩkĩte nesa, nĩkyo kĩkatuma tũkũna kula. Vaendee ũndũ vaendete, kĩsomo kĩsa ũtw'ĩka a preserve for the rich. Nũndũ kĩmwana kyu kĩnokie na fee structure, nasisya mbesa ila kyaĩle kũĩva mwaka ũmwe, ona e myaka ĩna, ĩla nĩnaĩ University of Nairobi, wongelany'a lĩu, mbesa ila natũmĩaa syonthe syĩvika, na wongelany'a na ofisi, iũkũĩva mwaka ũmwe nĩ mbingĩ. Na no kĩndũ kyu kĩcreatiĩtwe, na mayũka mai break nesa, mayasya iwĩvĩwe government. But oyu, makilĩlya ambĩĩa mũtiani, university ĩkasĩte vaya yasya mainesa ũkwata mbesa. Okay, Kavyũ. So, mũsyai no ũkwĩsoma. So, fair enough. Yes. But Twĩ vaa siasanĩ, twĩ vaa. Kũtenga nĩko ka Twĩ vaa kwa nĩkyo ta mbaĩ ya Kamba ũsĩthĩa nĩkyo tonaĩka. Ũkasĩthĩa nĩtwavika vaa ĩla mesanĩ ya ĩũlũ, twĩ vau na nĩtwalika silikalĩnĩ. Twĩka ata? I think we twĩ quarter way na twĩ nzĩanĩ. Na kĩla twaĩle kwĩka, ũkethĩa vala voneenanĩw'a ũtongoi wa nthĩ ya Kenya 2027, one, no kwambĩĩsya kwĩvanga resources, na pia atongoi ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, namo pia methe me genuine na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Twambe kwia ĩ, wĩthĩe twĩ na ĩla spirit kava ona naema ũkwata kĩĩ tũmũsukumĩte. Na I think round ũũ twasya ayenda na atekwenda, twĩkita ũmũkũthĩĩa. Atamũkũthĩĩa. Eka ũũ wa Mombasa meũmwĩa atĩ nĩtwakwamuru. Vai onetha nĩ kũkita ũmwovea kanda tũmũkusye twendete ĩ State House. Yeah. We are going to do that. Na nĩ kana, so, no mbaka tũkamba ĩtha twĩ genuine. Yeah. Na tũyamwona entha ila sitũ nĩtũkwasya. Nũndũ ona negotiating table, ndũkitaa kwamũka ũu ũkasya, "Ĩta Mũinde oke vavu." No mbaka ũkamba create a force. Ũmũnthĩ, mheshimiwa weetasya kĩvĩla, na kentha ndanavangwa nesa kũu silikalĩnĩ ĩno, maybe aketie ĩngĩ. But we nĩwĩsĩ in politics, ũnegotiatea with a stronger opponent. Ti mũndũ tũkitĩte kwĩkala ũu, e o vaya wĩake kũthiũka sokonĩ aĩte mbemba na kwasya nũkwĩtya. Ndũmwĩtaa, ndwĩsa kwĩta mũndũ wa mũthemba ũsu. Okay. So, no mbaka ithyĩ ene tũkamba kwĩtĩkĩla, ayũtĩthya andũ ta Mbaki nĩmambĩĩsya kwona ĩ possibility. Nũndũ nĩmwĩie, no wone mũtĩ nene, na ve mĩtĩ yĩlawa mũthwa nthĩnĩ. Na yĩthĩa nũndũ yĩkoni nĩ nene, kamũthwa kayemwe kũya kakaumĩla mũkone ekaĩe. But ĩla wesa ũvĩtũka ũu wakũna netho kũu nĩw'o wĩw'aa nĩ yĩima. So, Kenya Kwanza government nĩ mũtĩ nene, but nĩ yĩu vaa nthĩnĩ. So, yĩnidi o mũndũ wa ũkũna ko, ko, ko. Na yĩsukumwa vai yĩvalũke. Asante. So, asante kabisa. No mbaka tũka unite, na tũikwatana, na tũikũlya pia onake Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aume Ũkamba. 2027 Ngai atũtethya etha ballotinĩ. Tũnetwa mwodio tũtatengetwe capitation sya Ũkamba aĩle ũkwata over 95%. Thank you. So, tumaalũke. Thank you. Yes. Oyu, na nũnonie andũ ma Meru mai extend gesture. Onetha yĩna a creation. Ĩla woona kaũnyaũnyo ka mũthemba ũsu, maĩle entha manakwatĩĩwe. Ũkethĩa nĩwatambĩa. Onetha ti yonthe, ũkethĩa twakwata andũ elĩ atatũ. So, yu kĩla twaĩle kwĩtha tũyĩka nĩ kana wĩthĩe ĩ negotiation table twĩvo. Twaĩle ambĩĩsya kwĩkũlya ĩ, yo Nyanza region, ũmũnthĩ tũkaasya twenda ũthi tũkakũne campaign. Ũla wĩtha emwe, twĩtha twĩ aĩmi maũ. Twoka Mount Kenya, twĩtha twĩ aĩmi maũ. Twavĩta coastal region, twĩtha twĩ aĩmi maũ. So, twamina kwĩtha na those platform. Na kentha nĩ Nyanza, wĩthĩe tũtonya ũthi na makakũna rally. Wetha Raila evo, ti kweteela atĩ ĩla kwĩ makumbusho, kana kwĩ birthday ya sijui nani, nĩ kana twende ũkethĩe tũtonya ũkũna. So, no mbaka tumaalũke, okay, twĩyove mũsivi, twambĩĩsye kũ identify those ila wifi syĩtawa hotspots. Spots. Vala wakwatĩthya ũu, network nĩkwosea. So, na tumaalũkei, tweka ũtinda tũthiũkĩte va Ũkamba, nũndũ kula sitũ nĩ guaranteed. No. Aya. So, no mbaka tumaalũke tũkwate, twĩke kyaũ ka connection. Mapping. Ũkethĩa ĩla wakũna ĩla switch ũu, Kisii, ve mũndũ ũkũneena ngewa ya Kalonzo. Nĩwaeleka kavyũ. Woka nĩ Rift Valley, ve mũndũ ũkũneena naye. Okay. Otherwise, wa ii 2 million votes sitũ siyĩso tũtethya. And ndimina. I think na population, I think Ũkamba, ĩ population ĩla ya andũ aima me ivandĩ, we are close to 3 million. So, pia ta mbaĩ, nĩtwekane pia na ũndũ wa kwasya kula vai kĩndũ sitethasya. Twose kula. Twose kula. Na ndwosea vala ũtonya ĩsokũnĩa kula. Nũndũ wasisya ala Akamba ala me Changamwe ma Pipeline, wĩthĩaa mũndũ eyandĩkĩthisye Mũkuru kwa Njenga. Na yu immediately alekywa akakũne kula, ũimwona oosa sinũka. Enũka Mũtomo. Atheete. Kula syĩmwĩthĩa ku, na ndekũna. Mwinde, o kwa mĩtũkĩ. Asante. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ, nũndũ nĩenda tũtavikĩte saa 5 tũsome SMS, tũsie nĩ nthĩ measya ata. Kĩu kya kĩsomo nĩngwona nĩ kyaneenewa mũno. Ĩĩ, ndiũsyokelela. Ya, tũlike vau kwa, tũvike vaaya ĩũlũ ata vau, Kavyũ nĩwaelesya ũelesyo wake. Nĩasya vau ĩkũlyo ĩla ngwenda kũkũlya Kavyũ nĩ ĩkũlyo ĩla twaĩlĩte ĩkũlyo ũndũ Kavyũ waweta. Nĩkĩ tũte na andũ kũu hotspots isu? Nĩkĩ tũũtinda tũithiũũka Ũkamba? Na ĩla Mbaki waisye kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkĩenda mbesa. Ona Manzũla ũkava asya kyama kĩ mbesa. Asya me mbesa mbingĩ. Asya me mbesa mbingĩ. Ũtũmĩa. Yeah. Nĩasya, na nĩthĩwa ndyasya vaa, kĩvĩla kya president oyu Kenya, na nĩasya andũ nĩmatĩte ambĩsya ũsisya data. Nĩ kĩvĩla kĩmwe expensive vyũ. Nũndũ etha ngavana nĩmeũtũmĩwa na milioni karibu 400, 500, mayĩtya kĩvĩla. Kwĩtya kĩvĩla kya president wĩ kaũntĩ 47. Nũikwata 25 ila kaũntĩ 24 waĩlĩte ũkwata. Nĩ kũ need serious effort. Kĩndũ kya mbee kĩla kĩtumaa pengine Mbaki ũndũ wa kũlya Kalonzo kũyumiliĩtwe. Ta yu, election ii sya 2022 nĩwayumiliĩtwe mũno vyũ. Nũndũ Kalonzo ve ĩvinda waĩ, nĩasya kĩvĩla kya mwiso kĩla kyake kya political world, aĩ deputy president. Yes. Kwĩsa kwĩtwa akeke interview na Martha Karua yaĩ humiliation ya nene. Na ve kĩtumi kĩla kĩtumaa etĩkĩla humiliation isu. Na ithyĩ twaĩle tũikũlya kĩtumi kyu nĩ kyaũ? Na kĩtumi kyu nĩ syĩndũ isu Kavyũ ũkũlya. Twĩna networks nza wa Ũkamba. Twĩna resources. Nũndũ ũmwe kũasya twĩna resources. Nũndũ ũngĩ i resources kwilĩlwa mesanĩ. Mwana aketye kĩvĩla. Ndinengane example ĩno na nĩwetete vaa mala maingĩ. Yes. Ĩla Azimio matw'ĩkie Uhuru nĩwetĩkĩlaa na yu nĩmeew'ana, nĩweewie kĩndũ kyeetawa Mount Kenya Foundation. Ĩĩ. Na ĩkyathelile, campaign syathela. Mount Kenya Foundation naume malikile, mailĩla mbesa mesanĩ. Na meetya kula. Twaleile kwĩw'a Ũkamba Foundation nĩkĩ? Na etha nĩtwenda hotspots isu, twĩthĩwe nasyo Rift Valley, twĩthĩwe nasyo Kisumu, twĩthĩwe nasyo Western, twĩthĩwe nasyo Kisii, twĩthĩwe nasyo Mombasa, Kilifi, twĩthĩwe na Ũkamba Foundation. Aume mailĩle mĩio mesanĩ, makaũtwĩa menayo yĩ mĩvuko. Ĩĩ, kũu mwana nũkũyĩtya kĩvĩla. Asante. Na paemela, mbaĩ nĩ ĩndũ wa ũta. Nĩasya ĩla andũ masyĩma, ĩla mamina kwovya, ketha nĩwĩka syũivĩtya, nĩwĩawa we mbaĩ twengote, tũmanthe ũngĩ. Ũkamba, ve mũndũ ũngĩ tũtonya ũjaribu? Naisye power vaithaa vacuum. Kũu, kũu twekana na notion ĩno ya kana ve vacuum. Katika power, ona Mbaki nĩ kũkĩla vaa ũkona atw'ĩkwa. Kavyũ nĩ kũkĩla vaa akatw'ĩkwa. Ona ũtongoesya mbaĩ. Onakwa nĩ kũtw'ĩkwa ũtongoesya mbaĩ. Ona ndũkakwosa. Ona wewe Kavyũ ambia no nĩ kũu atongoi. Okay. Na ve kĩndũ the late Kiana Wamala wawetie. Mũtongoi mũnene aũngama ituonĩ sya atongoi angĩ anene. Ona mũno mũno anene kũtewe. Asante. Kwoou nĩ kũũngamya mũndũ, tũkamũlĩla ituonĩ na tũmwĩa nĩwe ũtongoesya mbaĩ. Thank you. Nũndũ nĩtwona nĩwĩ na ngetha nzeo. Na ĩndĩ atongoi, mbĩkũũngamĩlya vu, nĩtwaneena mũno naitũ mwenge twĩthukĩĩsye, namo mabosi maitũ measya ata. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩ syamwe tũlikaa o ũu tũatĩanĩe, twambĩĩie o tene saa 3 nĩw'o tũkambĩĩa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ndũmũnthĩ tũsililwe vanini, ĩndĩ tũlikile twĩ vo. Yu nĩenda ũsye maũtũmani menyu, na nĩambĩa na page ya Facebook ya Mũtongoi TV. Ethĩwa ndwesa like page ya Mũtongoi TV na kũfollow, nĩ free, nĩ mana, vai kĩndũ, vai mbesa ũtila. Wĩthi ũtina o like na follow, na ũitũatĩĩa. Semba page-inĩ yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wathi kwa Mũtongoi TV live ĩno ũkwona vaa, nũkwona naandĩkĩte vau ĩũlũ, nũkwona caption. Enda ũkilike page ĩsu yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũmbatĩĩe vo, nĩkenda ũsĩthĩa nĩtũendeea na kũneenania mĩtandaonĩ. Na page ya Mũtongoi FM nĩ Mũtongoi FM, enda ũlike na ũifollow. Tũatĩĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Vaya mũtandaonĩ wa X, ũla ũnetawa Twitter, nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku. Enda ũtũfollow pia, nĩ free, vai mbesa ũtilwa. Na tia ũtũmani waku vu, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ĩndĩ namba ya simũ nĩ vaa ngwona vaa kĩonĩ kwaku, ĩla ũkwĩthĩwa wĩngũnĩa nayo. Na ĩndĩ nĩ 0799870066. 0799870066. Ĩsu nĩyo namba ya kĩseve ĩla tũtũmĩaa. Nĩamba ũsoma maũtũmani na ngũka nose simũ. Nenda kwambĩĩa na mũndũ wĩtawa Benjamin Mwithi easya, whether Kalonzo ako na pesa ama hana, tunamhitaji kwa ballot. Na kama Mbaki Mbaki wako na pesa mingi, hiyo ni yao. Hatuitaki juu ni ya nini hiyo pesa kwanza? Maisha iko juu hivi. Aya. Nake Silvanus Munyasi asya, Erastus, tavya Mbaki Mbaki atĩĩ, Ruto ndesa ũtũtethya, kwoou aeke kwasya Kalonzo akwatane na Ruto. Mo me silikalĩnĩ mekĩte ata? Kwoou ona twalika silikalĩnĩ ya Ruto, bado twĩlika ona ĩsyĩtwa ou oou malikile na mayĩetae maendeeo. Stanley Kĩmũyũ Mũsingi asya, kila wiki Raila anaandikisha new ODM members, na sisi Wiper tunangoja nini? Mũndũ ũngĩ etwa Evelyn Mwikali asya, Kalonzo ethe ena mbesa kana ate nasyo, tuko ndani sana. Akenya meenda mũtongoi wĩsĩ utu wa mũndũ ta Kalonzo. Okay. Nake Steve Mbiti asya, Kalonzo ndio kiboko yao, ya Ruto, awe na pesa ama akose. Benja Kikurati, Kavyu, you qualify to be an MP. Mbaki Mbaki. The MCA James Kimanzi easya atĩ, there's nothing like Raila the sixth. 2027 kura nĩ kwa His Excellency Steve Kalonzo Musyoka, ona kweethĩwa kũkeetha kũilyĩ ata. Peter Makenga easya, Erastus, tinai mwĩ o vau nĩtwatina, nĩasya kana yĩla Kalonzo ũkenyuva, okay. Ai, ti ũkwatya ũndũ ũkwasya, lakini ĩla ũkakwatĩanĩa na atongoi ma Ũkamba now'o ũkanyungĩĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Number two, nĩona Raila nĩ project ya Ruto 2027. Nĩkĩ Raila wĩthĩawa na aatĩĩi aingĩ ĩndĩ aivalũka kura nĩ siri, lakini kya w'o kya andũ aima Raila, myaka yake nĩyasongaa, nĩkũlya Akamba 2027 twĩ mantha ũndũ twaĩlika silikalĩnĩ. Sisya siasa yu, aha, okay, okay, okay. Asante. Mary Wambua, Erastus tavya Mbaki Mbaki Kalonzo ena mbesa, ndathĩna, ona Mheshimiwa Maanzo nũnawetie kana mũvĩsĩ no eyũngamie ta mũndũ vate support ona ĩmwe. Erastus Mbono Junior, ũvoo waku Erastus, nĩ mũseo mũno syĩtwa na ũvoo wa mbaĩ ya Mũkamba. Erastus, tavya aũme ala maneeneaa mbaĩ ya Mũkamba naĩ na kũmyonany'a ta mbaĩ weak, na kũmyonany'a ta mbaĩ weak, na ĩtesa kũkwata ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ta aa Mheshimiwa Mbaki Mbaki maĩle ũtwĩw'a me, nĩ kana, ai, Mheshimiwa vaa andĩkĩte ata ĩndĩ, maikese kũsyaa mbaĩ. We, ai, okay. Ũsu nĩ Honorable Doctor Erastus Mbuno, MCA, ndauma Lalani Ward, Deputy Majority Leader mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Na Mheshimiwa wĩna mo, welaũka kũu last year. Sisya mwaka ũvike kũu. Kyalo wa Maseki, kura sya Mũkamba nĩ nini mũno, milioni 2 nĩ kura nini, na ti onthe makũnaa ikula, tũkũnaa 1 million tu. So, teka nĩtwĩmbwe ta na 4 million kana 5 million, no twĩmbwe twĩ at least, but for now tuko nyuma sana. Aki Kavyu ĩkũmbĩ nũyene nesa, eka Mbaki Mbaki. David Mutinda, yu kĩngĩ ndisoma, na ĩndĩ nĩona Mheshimiwa Mbuno nĩwasyoka ĩngĩ. Asya, thank you Mheshimiwa wa Kinani Mathatani Ward MCA, Ngai akwathime vyũ Kalonzo the sixth. Simeon Kitali asya, kĩla nyie ngwenda nĩ Ruto aume kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ wa Kenya, nĩkwĩthĩwa nthĩ ya Kenya nĩmũemete vyũ Kalonzo Raila, o ũmwe ethĩwe mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya, tũkwate nzeve ĩngĩ. Samson Musyoka, Raila aũngama ĩngĩ akavalũka, vesoleka Raila kanini. Hey. Meshack Mutunga, ni aje Rasas, poa, mimi niko Kiambu na watu huku hawana mambo na numbers, but wanasema 2027 ni Kalonzo Musyoka 90%. Hapa kwa mlima, Mbaki, wacha mambo yako, Wakamba tuko na pesa, wacha madharau yako. Ni Meshack Mbuvi nikiwa Kiambu, but nyumbani ni Kitui Central. Asanti. Fundi Steve asya, no Erastus, then, aye, okay. Nĩ mũndũ wĩ vundi, ũka inbox, eh? Kĩu ti kya kĩsevenĩ, ũka inbox kwa page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩtũũsort kĩu. Nĩwĩsĩ ethaa SMS mbingĩ, kwoou etha nĩ yaku nĩ yandĩ nakĩlilwe, ndũmĩe oyu nauma, ngwĩsa kũsũngĩa kwĩkya. Tell Basil aendelee kupinga maendeleo, lakini 2027 ataionea Viusasa Gema. Na ĩndĩ Basil ndanetha ĩvika, ũzĩnkwatĩsye mũndũ wa Yatta. Gregory Paul Kitonga, kethia kavyo sana, ithyĩ Akamba ma Masakũ twĩ support mama gavana Wavinya na SKM sana, nĩtwa Gregs wa Masinga. Capital T watching live from Mwingi Town, Mbaki Mbaki is right. Either we like it or not, Ruto will go for 10 years unopposed. Let's not cheat our son, SKM. Kasioki JM, Raila akaũngama, Kalonzo nake aũngame na Ruto aisinda. Kalonzo tosha, Alves Deno. Onesimus Kinyili, ova Kilili Mũlenyu, twĩ kũmbĩnĩ tũvose mũsakũa nĩ mũteti mwĩsũkũe wa Nduti, asanti. Nake mũndũ ũkwĩtwa Kyangosi Katawa wa kũmanda na mwene. Ũtongoi wa Kenya Kwanza ũkũnĩte maisha times two na kwĩkathĩĩa mana Kalonzo naumaale mbaa ngeka methĩwa mataneka na nyamũ ĩno nĩyĩlĩlĩkĩte na the yu nĩ vaa ngalĩko sya Emali, makethĩ mũno ngalĩko sya Emali. Paul Kilo, tũsongete nesa vyũ mũũsinĩ ya Lower Yatta, Kitui County, Lower Yatta, ngethesye Mbaki vyũ, Mbaki wakethwa. Tũsongete nesa, okay, asante, ũsu nĩ Paul Kilo. Mũthui Kĩng'ang'i wa Kamũtĩsya, Kalonzo kwisha is just a leeway for the UDA. Ruto will win again. I'm very much sure, Ruto is unstoppable. Nĩ Mũthui Kĩng'ang'i kuma Kamũtĩsya Mĩguanĩ, nĩ President Nyandarua County, Kinangop South. Ũsu ngalĩko sya Kinangop. Na nĩ wa Mwingĩ. Kavyũ atĩ ĩ mũtĩ. Miriam Makeba. Na nĩ ũndũ Kavyũ ũkũtwĩaa mũtĩ mũnene, lakini nthĩnĩ wĩ maima. Miriam Makeba kuma ngalĩko sya Kenya. Israeli nĩ Masakũ. Good evening, Erastus. Watching live from Wape, Outer Cheleni, Massive, Machakos County. Salimia waheshimiwa sana. 2027 ni kura zitaamua, lakini ukweli ni kuwa baba ako na wafuasi wengi sana. Otherwise, Kalonzo ashikane na RG. RG no, kana Eric G. RG no. Mwakwatya. RG. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Haya. Haya, kĩambĩte ũu. Savannah News Network, Kamba leaders continue to draw their salaries while people languish in poverty on account of opposition politics. Mbona Basil ameepa interview? Na ĩndĩ o tondũ nĩwetete nĩ kana Mheshimiwa Basil ambĩie ndethĩwa aivika nĩwakwatana, ve vandũ kũselewa. Ĩa Mbaki ithyĩ ta Akamba tũkasanga mbesa sya kampeni, Ũkamba twĩ mbesa mbingĩ, aeke ũtũvũthya. Anthony Mũtuku, tũkasanga mbesa wĩ wou. Meshack Mũtunga, Mbaki uko na uongo mingi sana. Mbaki, eka ũtũkenga mwa school fees tũkĩtie kuongelwa na zaidi wa 10%. Ũsetwa Samson Musyoka. Nĩendee na kũmina maũtũmani ma Facebook, nĩ kenda wĩsaithĩa nĩnasema ngalĩko ya YouTube. YouTube ĩnũkĩte kwenyu o yu mĩtũkĩ. Mumo Fei, Erastus Yatta twĩ tuned. Kũũ twĩasya MP nĩ mũtoto Anastasia Mũthĩni Mũendo, 2027 ngewa ya Kalonzo tũtaangalia. Vai vandũ vandĩkĩtwe Kalonzo ndasinda. Mumo Fei, e ngalĩko sya Yatta Ĩkũmbĩ. Yes, sawa, Erastus, nĩ vaa Sofia Yatta. Nĩ nagotea Mheshimiwa Anastasia MP ũla ũkĩte Yatta 2027. Ũsetwa Ian Charo. Erastus Mbono, Mheshimiwa, Erastus topic should be Kalonzo the sixth, not Raila the sixth. Nĩkwatya nĩwĩwie nĩkĩ twosie topic ĩsu, na nĩ kĩtumi kyaũ tũmĩandĩkie ũu? Nĩ ũneeni kuma kwĩ ndongoi sya ODM ila inaisye Raila no nginya ethĩwe vo. Vaa twosaa topic ũndũ maũndũ mailyĩ, ũndũ methĩwe ma happen kyumwanĩ kĩu, Kwoou kyumwanĩ kĩu atongoi mũno ma Wiper ndinesa ĩw'a maisukumĩa, lakini kĩla kĩsukumiwe mũno nĩ ndongoi ya Azimio Raila Odinga, na nĩkyo kĩtumi topic ĩilye ũkwona ĩilye vau kĩonĩ kwaku, Mheshimiwa Erastus Mbuno, MCA wa Endau Malalani. We can win election without Ukambani votes, Riggy G. Paul Mwania, ũsu asya Riggy G aisye no tũsinde tũte na kula sya Ũkamba. Na ĩndĩ kanisa wa maũtũmani mavũthũ pyũ. Aiee, asu nzomie. Asante andũ ma Facebook. Kanzomie angĩ me vano o anini. Charles Kyalo, Kalonzo for 2027, tulieni tuwapange juu pesa ziko. I can also support my leader Kalonzo. Ũsetwa Charles Kyalo. Nake Patrick Kitonga akasya, 2027 His Excellency William Samoei Ruto will win the seat very early in the morning. All right, na ĩndĩ Onesimus Kamsot akasya Kalonzo ndiona atonya, na wa mũthya ngalĩko ya Facebook yasya etawa Gregory Paul Kitonga kwa kũlya Mbaki Mbaki enda wenda kĩvĩla kĩva. Haya, ndisĩ kana Mbaki oyu nũkũtangaasa enda kĩvĩla kĩva, ndisĩ president kana kĩva. Nũndũ neew'a Ngaweta Raila aweta. No nake asya ndũnanena. Nende nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook. Mbaki asya akatangaasa, Raila atangaasa kĩla ũkwĩtya. Mũvea mũno andũ ma Facebook. Eka tũsembe YouTube. Nĩenda kwanany'a maũndũ ese ĩthĩa kĩla nyũmba nĩyakwata ũkalila, wanga Professor Kĩvũtha Kĩbwana. Tũke ngalĩko ya YouTube, asante sana ala mwendee na kũsyaĩĩsya ngalĩko ĩno. Subscribe nĩ kana ũsyaĩthya twatamba nĩ ĩmwe. Namba ya simũ nakwa ĩvu kĩonĩ nĩ 0799870066. Ũũ nĩ ũmwe vano yu nũkĩte kwosa simũ itano mwaki mwaki ũtekwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Twambie na Sarah Kilonzo, baba atasema baadaye. John Mailu, tafadhali, Raila Odinga nĩ athyũmwe nĩ mũkũũ. Andrew Muya, Raila nake aũngama ĩngĩ mwa yu akooka namba 4, mark my words. John Mailu, okay, Mũtũ wa Mũkamba, that is true. Star Mish, Mbaki vau wĩ sawa. James Mũtuku, James Jamo, matavya ĩngĩ, etha nũkwenda kũũngama aandĩkĩthye andũ nza wa Ũkamba. Star Mish Basilico wa Kia TV ũmũnthĩ. Simon Mutwiwa, baba apumzikie siasa, tunampenda lakini system ilimkataa. Tuke kwa mũndũ ũkwĩtwa Gerard Masai. Right now Raila is busy building ODM party while Kalonzo is sitting in Yatta waiting for an endorsement. Raila is going to give a sick stab at the presidency. Wiper, endeleeni kulala tu, na akatheka mũno. Ngekĩle emoji sya kũtheka. John Ngui, kwa ũmanyi wakwa, Raila akaũngama 2027. Patrick Mailu, Erastus, Kalonzo ailye nthĩ eteele Raila amanthe kula amũnenge kĩvĩla, ĩndĩ andũ ma Raila mayĩtĩkĩla Kalonzo okĩle akamanthe kula. Steve Muli, Steve Muli, Akamba maitũ tũsisye mwa, twone nthĩ tene nĩ tene, please. Mũsyoki Maĩthya, Bosco kutoka Athi River, Akamba nĩnamatavisye but mayeew'a nthĩ 2027 nĩ Doctor William Samoei Ruto, Kalonzo no way. Mwene game, mwana ũsyĩtawa Mwene Game, Kalonzo tosha 2027, video moto, na akĩasya, but watu wa Kalonzo wanamkosea, wanafanya tu kumtumia badala wajipange kisiasa na kumuingiza kwa debe, ama watuambie hiyo chance tuwe wandani wa Kalonzo. Vijana wa Ukambani tuko ready na Kenya yote. We, video moto ndinakuelewa ũndũ wasya, lakini ti sawa sawa. Alfred Masai, happy birthday, Erastus. Kumbe twasyaĩwe mũthenya ũmwe. Okay, happy birthday, Alfred Masai. Erastus, tavya mbaa lĩlĩ kana kimeturamba. Tavya Honorable Kavyũ kana Ũkambanĩ ndia nĩsyolekete mũno, na ũw'o nĩ kana ĩtinga yĩkaũngama 2027. Julius Malonza, Raila ndathũkĩa mũndũ akona risasi moja. Maureen Daniel, Mũinde factor ii no ta syĩva? Kandevi easya Mbaki ndani ya nyumba, nake eke 100%. Bernard Makau, Erastus, tavya Kavyũ mũtĩ ũsu mekwenda kũtema ũkavĩta namo ta Kalonzo na Wiper. Let change their tactics vatonyeka. We, haya, tũivathi ĩndĩ wa mũndũ ũkwasya etawa nendo sya maũndũ manene na asoma. Kwa mũndũ ũkwĩtwa Jeff Chalo from Juba. Juba, Juba, yeba. South Sudan. South Sudan. Tua. From Juba, Kalonzo is not different from Raila. They all are not interested in unseating William Ruto, Kalonzo has no muscles to convince Kenyans to elect him as president. Ruto is unbeatable. Makethya mũno ngalĩko sya Juba. Mũsyoki Maithi, enzomia ũtũmani waku, eka nĩsome Irene Wambua, yasya Erastus tavya Mbaki kana ũtongoi umaa kwa Ngai, ti mbesa syosaa ũtongoi, esilye mũno aineena. Kenya Top Notch News TV, I'm Francis from Kikule Muthesia Ward. Ask MCA Mbaki, why is it impossible for Kalonzo to finance campaigns now, and it's clear he did it in 2007? Which position can Kalonzo occupy in Ruto's government 2027? Nĩwĩsĩ wasũngĩe kũlya ĩsu. Na ĩndĩ motũmani atatũ, nĩ kenda nose simũ, nenda osa simũ yu. Niko Embu Town, sauti ni UDA, MCA Kavyu, don't cheat please. Nĩ Alex Musango from Embu Town. Na ĩndĩ ve ũtũmani nĩtiie noona ngalĩko ya YouTube, na ndiũwona vaa ndisĩ waenda va. Nĩtiie cameraman wakwa andũmĩe ũtũmani vaa fulani na ndiũwona. Kũũ nĩ kwa Kalonzo, safari hii hatubahatishi. Okay, Alfred Mutuku, ngewa sya Raila ithi Akamba tũyĩtĩkĩla Raila enũke pyũ. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũtũmani menyu ala mwendee na kũtũma, nĩona me maingĩ mũno na nĩ mũvea kwĩtha mwendee na kũtũma, lakini nũndũ wa masaa nĩendai ũsaithĩa nĩtwa, twĩna ndatĩka syaingĩva mũno 30. Ũsaithĩa twamina kĩlungu kya ũmũnthĩ na tũtaminĩte, nĩenda kwosa simũ syenyu, nĩenda simũ yu, nĩenda simũ syenyu. Kũu, kũna simũ, kũna simũ tafadhali, namba ya simũ nĩ ĩsu kĩonĩ kwaku, kũna simũ, kũna simũ. Lois, nĩenda ũnengele simũ ĩsu, na wĩnengele simũ, ve mũndũ ũkwĩtwa Flavor News, easya Muthale Girls, last year twaĩvaa 48K per year. This year, fee ni 58,600. Let's be honest. Okay. Aya, director. Director wakwa ũmũnthĩ nĩ Lois Muthama. Enda ũnenge simũ. Lois, nũmbĩw'a? Lois? Ĩ, ndũnenge simũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Nĩnene nao. Nĩnene na Steven Kalungu kuma Kiambu. Mbongelela wasya, ndiũkwĩw'a nesa. Ĩ, ndũngelesya atongoi asu. Ehe, nĩmaketheka, nĩnene nao kuma va? Nĩnene na Steven Kalungu kuma Kiambu. Kiambu County, eh? Ĩĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yu ndũngelesya atongoi asu. Ehe, maketheka atongoi. Na nĩndavĩsya Mbaki. Ĩĩ. Nasome maandĩko, Matthew 21:42. Aha, Matthew 21:42. Ĩvia ĩla aki malea nĩyo ĩthyũtw'ĩka ya konanĩ. Ĩĩ. Na Mũkamba asya, mũndũ avonaw'a too nĩ kĩthuma kya ng'ombe yake. Ĩĩ, eka ũvũthya Akamba, na ũngane na ala angĩ, nũndũ ene kĩvĩla kĩĩ nĩkĩtũlengile, nĩkĩtũlengile. Ĩĩ. Ĩĩ, yu ũtavya Mbaki kĩndũ nĩkĩtheisye kũũkya nĩ kũu ground, nĩnĩsĩ kĩla kĩ ground. Nĩwakwĩw'a. Ĩĩ. Asante sana. Makethĩ Kiambu, eh? Asante. Aya, na simũ ya kelĩ, twosa simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Ehe. Hello, Mũtongoi. Okay. Nyie nĩsĩ Kalonzo, Raila is just testing waters to confuse UDA, Francis Mutinda. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Nĩnena na Patrick. Patrick, kuma va? Kuma Mwingĩ. Mwingĩ, Kitui County. Karibu sana. Ĩĩ. Kethekya atongoi asu. Atongoi maketheka aya. Ĩĩ, no kwĩa Mbaki. Mũtavye nũkũkwĩw'a. Ĩĩ, visi ũsu ũkũweta wĩvĩtwe selekalĩ. Mwe tũtwaĩte syana ona mpaka university. Visi kwanza ũnatamũkiwe university. Syana ndyaawĩw'a. Na secondary kwitũ kwanza syana mbingĩ siendete sukulu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ visi kwĩngĩ. Asante. Na pa topic nĩ tuona ata Raila Odinga, ona tokaũngama yĩngĩ? Topic ĩsu kũlikana nakwa vala nĩkalaa ĩ. Mo andũ maingĩ naĩ manoetwe Raila ĩ. Nĩ na nĩ Ruto ĩ. Ĩĩ. Na neethukĩĩsya nĩw'a makwasya Ruto kĩndũ kya mbee. We alea ũvĩndũa topic syake ila ũneenaa sya ũvũngũ. Isu ikamũvalũkya. Okay. Kũu andũ ma Mwingĩ measya. Nũndũ eka maũndũ na ithoi. Ĩĩ, namo ananchi mene syĩndũ ila ũkwĩka. Nĩ sya ũvũngũ, nĩ maũndũ ala ũkũneena nĩ ma ũvũngũ. Asante sana, Patrick. Aya, twose simu ya katatũ, eh? Simu ya katatũ nĩyo. Simu ya katatũ, eh? Simu ya katatũ, eh? Simu ya katatũ nĩyo. Ana twose simu itano. Aya, hello, Mũtongoi. A reverse call request. Ĩsu, simu ĩsu itwĩthaa na credit, eh? Ĩsu twĩona namba yaku. Yu atwĩa tũ reverse tũkũnĩa kyaũ. Na atavie ĩsu. Ĩkũmbĩnĩ twĩthaa atavie ĩsu, by the way. Ĩ, Mũtongoi. Nĩnena nao. Mũchumi. Aneneta Mawĩa wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Mawĩa wa Tito, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩ, ngethesya atongoi asu. Maketheka atongoi. Ngethesya mbaki mbaki mũno. Maketheka. Na ndyasyo. Mũtavi weta, Akamba weta. Tikaleyo vakathi ũkulu tatwĩka Kalonzo akathiũkaa vaa Ũkamba. Ithyĩ kĩko ĩtĩ kĩũtũyaa. Nũndũ watata ũlilya Laila ĩkinya yĩla ũkinyĩte ayo kũandĩkĩthya ODM. Ĩĩ. Ambĩĩie kũũya kwoo Nyanza, na yu ũsu wĩ Mombasa. Na twĩasya Kalonzo witũ no ũkĩte. Nyie wĩsĩ ve kĩndũ kĩũnzaanĩsya. Ĩĩ. Nĩtwĩenda Kalonzo takwa ĩnendaa mũsumbĩ e kũũ kwitũ. Lakini nĩwĩsĩ APC nĩyetevo. Na ĩtateteele ndatĩka mũthya. Na we Laila watata ũlilya ũndũ ũw'a. Nũndũ andũ mekwĩka. Andũ mekwasya no Laila, Laila ĩtĩ ũkũlasimĩthya. Ĩĩ. Laila ĩ kĩndũ wĩsĩ. Kwoou Laila akaũngama o 2027. Ĩĩ. Na nditavya andũ, nditavya Akamba ta twĩke Kalonzo alea kwĩkinyĩa yu aĩthĩasya twĩ na mbesa. Ĩĩ. Tasye Kalonzo amambĩwe mbesa athiũũke. Ũkw'o kũthiũũka na ndeke ũndũ noonie Ruto ithiũũka. Ĩĩ. Mpaka ooka kũndũ kũngĩ kũu kwitũ, kũndũ kwĩ mĩtĩ, kũndũ kũtavikaa ona MCA ũtavikaa. Kwoou ĩveenda mũndũ wĩna vitii, na Akamba twĩyũmbany'e. Talea ĩyũmbany'a kwa ũmanya twĩsyoka ĩngĩ o maandamanonĩ, na ndinasya Akamba twatw'ĩka twĩsyoka o maandamanonĩ ko twĩ silikalĩnĩ. Ĩĩ. Na natata ũlilya vaa ve Laila akatw'ĩka ndeũngama. Ĩĩ. Ve mũndũ wĩ vaa wĩtina wĩtawa Wycliffe Oparanya, na ĩkathiona ta ĩsa ũtiĩwa kĩvĩla. Ĩĩ. Akamba twĩyũmbany'e twĩekanĩa ngũĩ. Nĩ mũvea mũno Mawĩa wa Tito kuma mĩtambonĩ. Thank you. Number 3, twosa simu namba 4. Namba 4. Simu namba 4. Namba 4. Simu namba 4 nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete naũ? Ĩĩ, nena na Pastor kuma Mwingi. Pastor kuma Mwingi. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Ehe, wĩasya ata? Oh, tũnakũnĩa wrong person. Ũkũnĩte Mũtongoi TV? Oh, ngũnĩte Mũtongoi TV. Ĩkũmbĩ ya siasa? Ĩĩ, mwana. Nĩ kwanza ngwenda ũneena na mũtumĩa. Asante. All right. Ũnonena nao? Akũna kũũ, no wĩsĩ nesa, no vo. Anyway, sawa sawa. Aya. Aya, sawa, ende. Nenge simu ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao? Nena ĩ. Yeah. David. Aya. Nena. Eka kwĩthukĩĩsya. Waĩthukĩĩsya twĩsaiwa tafadhali. Mbona ĩmwĩsĩ mĩao ya kũmbĩ? Hello, Mũtongoi. Twose simu ĩngĩ, Lois, eh? Twose ũla ũtekwĩthukĩĩsya, eh? Ũla mũndũ akwĩthukĩĩsya. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao? Nĩnena na Nicholas Mutua kuma ngalĩko sya Kalilũnĩ. Nicholas Mutua kuma Kalilũnĩ. Ĩĩ. Wĩasya ata wa ĩkũmbĩnĩ ya siasa? Ĩkũmbĩ ko no nĩmũsyaĩĩie na no nĩthukĩĩsye kĩla kyonthe kĩũneenwa na atongoi. Aha. Ĩla nĩ kĩla kĩvo. Akamba tũyaĩle kwĩyosa na kwĩyosa na kwĩvũlĩ na kwĩvanga kana tũũkũnĩa Kalonzo. Ĩĩ. Na ĩndĩ nditavya atongoi asu me vau. Ĩĩ. Ta Mbakĩ, Mbakĩ mũno mũno. Ĩĩ. Aeke ũtimba mbaĩ mũno. Aĩle ĩtha ikĩta ũlũlũmĩĩlya. Lakini wamwĩthukĩĩsya mũno na mavinda maingĩ ĩla wĩthaa kwĩ ethaa ikĩta ũtimba mbaĩ. Vau no ũseo ũkethĩa mũndũ nĩwasũvĩa mbaĩ nĩ kenda wĩthĩe ũnĩ ũtongoi ũkwata. Lakini twakwatie kũvũa ĩ mbaĩ, yĩtha tiivũana ithyĩ kwa ithyĩ. Asante, eh? Kwoou tyo ũseo ũkethĩa ĩthĩa ĩ. Ĩĩ. Ketha mũndũ nĩwoona ti vandũ tũendete naĩ. Ĩĩ. Na we nĩ mũtongoi. Lakini kwĩ atongoi ala angĩ, etha nĩ Kalonzo, naĩ wĩsĩ Kalonzo, vala matonya ũkomania na Kalonzo, akaiũtavya Kalonzo, no we mwene personal. Lakini yu ĩla wakwata ũneena tũyĩw'a, nũsĩ no twĩthaa tũmethukĩĩsye ũndũ maneenete. Ĩĩ. Ũkethĩa no wĩthukĩĩsye aendee na kwelelũkya mbaĩ. Yu tũkaumĩlĩĩla na kũketha mũndũ akakwasya kũvũa mbaĩ ĩla yake we mwene. Akathi ũtw'ĩka mbaĩ ĩngĩ kana akathi ũthooa mbaĩ ĩngĩ. Okay. Vau ti ũseo mũndũ kũsũvĩa mbaĩ, vau ti kwasya atĩĩa. Ĩĩ. Kalonzo twĩ elect tũmũkũnĩe na Akamba tũyosa kula, ala mataaosa kula, twose kula. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũndũ wĩ nani vau ũsu wa Kavyũ. Ĩĩ. Mathengeanĩa na Kalonzo nũndũ nĩthyĩ mathengeanĩaa. Amwĩe aumaalũke, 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 aumaalũke na kũu nza tũmwĩthĩe, twĩthi ũu tũmwonela Kĩsumo, tũkamwonela na kũu kĩla vandũ vonthe aumaalũkĩte etĩtye kĩvĩla. Ĩĩ. Akatinda ayeteela. Asante. Ĩĩ, kwoou ũtũmani ũyavika. Mũtũa kuma ngalĩko sya Kalilũnĩ. We, kethania Kalilũnĩ. Ya, simu ya mũthya yu. Simu ya mũthya, Lois. Simu ya mũthya. Simu ya mũthya. Simu ya mũthya nĩyo. Chairman UDA 2027, salimia Mbaki Mbaki sana, Nicholas Munyao. Nasalimike. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Hello. Nĩnena nao. Wĩneena Fred Mũteti. Aha. Wĩneena Fred Mũtũa. Fred, eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Nenge simu ĩngĩ. Nĩ vaa Mathatanĩ. Mathatanĩ, aha, kwa Kavyũ, ehe. Ĩĩ, kwa Kavyũ. Aya, sangĩa. Ĩĩ, kwa tũkũlĩlye Kavyũ. Twatĩte wa maendeleo kyaku kwathamĩĩie Wiper. Aya, nũkũsũngĩa. Asante, tũngamĩlye vau. Aya. Ĩĩ, Lois, tũngamĩlye vau. Nĩ, asante sana andũ ma simũ. Ĩĩ, ala mwĩthĩwa mũikũna na ĩndĩ ala mwĩthĩwa mũitilwa nũndũ wa kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Pole sana, ti kwenda kwitũ kwa ndaĩa wakũna simũ eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Aya, nĩenda ũsisya mũtandaonĩ wa X. Nĩenda ũsisya mũtandaonĩ wa X. Ĩĩ, nũndũ nĩona vena message kauta syĩ vano, vena tweets syĩ vano. Ehe. Aya, eka nĩambĩe na at Daniel Kilonzi, ũno nĩ Kilonzi Mũthami, politician, nĩkwatya kuma Kitui South, etha ndinavĩtya. Sio rahisi kulea mwanasiasa afike hiyo level ya presidential material within 5 years. Inachukua muda mrefu sana. Saa hii ni Kalonzo pekee amefikia hiyo level. Afadhali sasa tujiunge kama Wakamba, tuingie kwa serikali. Alafu hapa kuna hapa kule watu wa 2032. Ũndĩ na ũkwate nesa. Asante, mũndũ wĩ Kilonzi Mũthami. Ben the DJ, ka last born Benja, ayasya, naona still Kamba politicians are back riding Kalonzo for their own benefit, and let me tell you, Erastus, come 2027, Kalonzo will be not vying. We know his tricks and how he plays with our minds. And guess what? Baba will be on the ballot as usual. Haya, asante sana. Nende mũvea mũno kwa ala mwendee na ũtũma maũtũmani menyu. Nĩngũsya kana nĩngũsoma ĩngĩ, lakini nĩona masaa maitũ masemba mũno. By saa 5:30 nenda ũsethĩa nĩtwaminũkĩlya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mheshimiwa Mbaki, nĩweew'a asu nĩ Akamba, asyaĩĩsya ala metha maikũna simũ. Nĩũnenga ndatĩka o ĩmwe, ndatĩka ĩmwe tafadhali, tũmĩe ĩmwe. Etha ve ĩkũlyo wa ũkũlw'a kana kĩndũ enda ũ react, nĩ kana ũsethĩa twasonga mbee. Nenda ũ react, kĩndũ kya mbee, weethukĩĩsya Facebook. Facebook, ala manengane comments syoo, tũtonya ũsũngĩa na nini. Lakini YouTube vena issues. Andũ nĩmeũtavya Mheshimiwa Kalonzo aumaale. Na nyie Erastus nasya, nyie ta Mbaki, ndimenaa Mheshimiwa Kalonzo. Na nĩngwenda ũ correct mwĩthukĩĩsya ũmwe kana mũsyaĩĩsya ũmwe witũ ũkwasya nĩ mbũaa mbaĩ. Tũimenaa Kalonzo wa Musyoka. Twĩkĩte kwĩtha twene o siasa ũndũ siendete, na vala tumĩte ta mbaĩ. Tumĩte vaasa. Akekala nthĩ, aka review vala tumĩte ta mbaĩ, kuma 2007. Tũĩte kĩvĩla kĩno na yongelany'a myaka. No one kana vena myaka 20 na kĩndũ. Na ve ũngĩ wakũna simũ na nĩ very genuine. Na nĩ supporter wa Kalonzo wa Musyoka. eĩtwa Tito. Mawĩoo wa Tito. Mawĩoo wa Tito. Ũsu nĩ supporter wa Mheshimiwa Kalonzo. Na amũtavya ukweli kabisa. Na amũkũlya, ĩthĩa nũkwona Raila Odinga aendeesye registration, mass registration, we aendeesye kyaũ? Lakini mũndũ nĩwendawa nũndũ wa ũkenga andũ. Mũndũ ũtavisye andũ ukweli, Erastus, nde vata mũno. Lakini nyie nenda ũtavya andũ maitũ kĩ. Ĩthĩa syo kura sya president. Kalonzo esiĩtye ũla ũndũ ũendee ũsiĩtye yu. Nũndũ wasisya andũ ala mekwenda kĩvĩla kyu nĩwakwete kwĩtya. Na kura sya president syambĩaa kwĩtw'a kĩvĩla kyooswa. Ithyĩ tũikwetye ũndũ ũngĩ kana kũsisya ũtee ta silikalĩ. Ithyĩ tũsyaĩtye twahakikisha kana kĩvĩla kya president nĩkyasyoka vala ve mũsumbĩ. Vate ndĩi, ithyĩ tũkwetyu. Mwambĩe campaign. Ithyĩ tũkwetyu day and night. Ũtukũ na mũthenya makomete tũkwetyu. Kwĩ ala mekwasya mweletha mũithũkũma ta silikalĩ. Na tũendee na wĩa. Na wĩa ũendanasya na siasa, siasa siendanasya na maendeeo. Kwoou ĩla twathi andũnĩ, no mpaka tũtavye andũ maitũ, silikalĩ ĩendeesye kyaũ. Okay. Na ĩla president ũkumaalũka ĩthi ta Meru, ei Meru, nĩwakambu Meru 3 days. Eneenea ũvoo wa maendeeo ma kĩsio kĩva. Kĩu. Lakini ithyĩ wooka vaa kwitũ, andũ ala me kũũ manyuve maĩlĩte ũthokya mũsumbĩ, no ta mheshimiwa mwenzangu vaa, Kavyũ. Easya mũtĩ ũsu nĩmwĩkwata, nĩmũlĩke nĩmũlĩke nthĩnĩ. Yu ũsu nĩw'o waeteeletwe yu. Imagine yu tũna MPs maoneenea silikalĩ ĩtielye myaka 4 kĩvĩlanĩ. Na nĩmekwenda Ũkamba witũ ũtetheke. Mũkamba asyaa, ũla watwaa inyia waku, no ũtw'ĩkaa ĩthe yaku. Kwoou kaũ ũno mwingĩ na wa kũvũana mana, kĩndũ o kĩnini, ta mwolyo wũkie kĩsionĩ, relief food. Mwolyo ũnenganawa kĩla vandũ, Erastus. Nthĩ ĩno ĩnenganawa mwolyo kĩla vandũ. Na emergency, no mpaka silikalĩ yĩthĩe ĩna program, special programs sya kũrespond to emergencies. Nĩnĩsĩ andũ maitũ mena lĩu. Lakini kĩĩ tũkwĩka saa syonthe ũtwaĩte wo kĩndũ ona kĩnini, o ta mwolyo, tĩambĩe ũvũa silikalĩ. Ground force, kũya sya mbiũ, nĩyaemie kwambĩĩa nũndũ wa kaũ. I mean, ũkethĩa andũ ala maitũ meenda wĩse kwĩthĩa, yaani Mũkamba athĩna to an extent wĩthĩe Akamba oyu nĩmasoeie thĩna. Nĩwona maikũkũnĩa na reverse cover. Akamba asu nomo Kavyũ kũmbĩa mena mbesa. Nĩmeũsangĩa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na ti ũmavũthya, ti asyai. Ĩthĩa nĩtĩkwenda ũlika silikalĩnĩ ta mbaĩ. Taĩlĩte ũkwatana na mbaĩ ingĩ syĩna numbers itonya ũtũtwaa State House. Kana kĩvĩla kĩkoswa ũketha twĩ katika silikalĩ. That is the point. Okay, thank you. Kwoou nye, nĩkwatĩ ti ndatĩka ĩmwe ya kwĩthalila tene. Ti aĩ nĩngũvũa mbaĩ. Ĩĩ, nĩwasũngĩa kĩu. Kwoou nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa tũsyaĩte siasa ũndũ siendee, na vala twĩ na numbers sitũ silyĩ ata, asante, na resources sitũ ta mbaĩ silyĩ ata. Maũndũ asu me atatũ peke yake. Ĩla tũũsisya maũndũ asu, wĩona andũ maitũ makunũka metho, na maikũna kura nesa. Tũisonga mbee nesa. Yeah. Kavyũ? Ĩĩ, ndatĩka ilĩ tũsumbeana. Kana vai ĩkũlyo ũkwenda ũsũngĩe? No ũla mbosi yakwa wa Mathatanĩ. Bado twĩ maendeleo chap chap, eh? Oh, ĩĩ, wĩkũla kwa wathamĩe Wiper. Na deputy minority leader, mbunge ya Masakũ. Ĩĩ. But vaa kĩla tũneenea nĩ the national politics. Na ĩla twaneena siasa sya national, tũikĩsisya from perspective ya Mũkamba. Na for now, ithyĩ ta Maendeleo Chap Chap, twĩna candidate. Na tweyo siasa at, okay, holistic level ya national level. Na kĩla kĩngĩ, I think, wew'a ũneeni wa Kenya ingĩ, na mũno mũno mbaĩ ya Mũkamba. Issue ya kũkwatana, ndĩsĩ ĩla Mheshimiwa Mbaki ũkwasya kũkwatana. Ruto ti mbaĩ. Na ve route mbingĩ sya ũlika silikalĩnĩ. So, na o ũndũ ũkwasya vatielye myaka 3, ĩ myaka ĩsu 3 yĩthela nĩtũkumalũka, tũneenany'e na mbaĩ isu ingĩ, tũneenany'e na andũ ala angĩ mena tei na Kenya, na mena woni wa kwona Kenya yĩisyoka nzĩanĩ ĩla ĩnaĩ. So, na tũyĩkenga Kenya, twĩmatavya ũla ũkweli. Na ũsu nĩw'o thĩna mũnene silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩnayo. Yĩnatũmĩie ũvũngũ, na o ũndũ wa nzĩa ĩla wooka nayo, wavika vandũ, ũyenda ĩsa ũsyoka, ũsyokelaa oyo. Nĩkyo wona, nĩweew'a mũneeni ũmwe wa kuma kũya ngalĩko sya Mũthale asya, na no kĩla kĩndũ ngũweta, last year wasisya fees ũla asyai manaĩvaa na oyu, wĩna wongeleku. Wathi JSS isu na maybe nĩ feedback mũtonya ũtũma, ketha mbesa syatũmiwe na asyai mayaĩle ĩntha mayĩva, theeai vaa grassroot mũsisye, nũndũ ve na thĩna, andũ nĩmeũthĩna. Nũndũ kentha yu nĩ kana JSS, I think nĩ ĩla ĩketiambĩĩa after grade 5. So, no, sukulu no ĩla kana ku kakita ũthi class 6, no tĩthĩa mũsyai eĩtw'a 27,000. Isu nĩ mbesa mbingĩ, ĩndĩ kayũka ũvika vaa kalike yu ĩla yĩkwĩtwa high school, ũyĩthĩa navo nĩvo mũchomo. Aya. Wasisya university. Ĩ, nũwetie yu kavyũ, nenda tũsũvĩe masaa. Nũndũ wa time. Yes, kĩu nũwetie. No mbaka Akenya, okuma, yani kĩla kona yonthe, twĩtĩkĩle as a country, ve na thĩna, na no mbaka, na coalition ila sikentha siifomiwe, ĩkentha no coalition ya andũ ala mew'ĩaa Kenya tei, na ala menda kũendeea kũthulumu Kenya. Okay. Na kĩndũ kĩngĩ pia kĩntha kĩ very critical, I think, o syĩndũ imwe ila Mũinde wĩthĩie aiweta. Kenya nĩ nthĩ ĩgavaniĩtwe nĩ mĩao na katiba. Na yu, mũndũ ũla waĩe kĩthitũ on behalf of Kenyans na aya kĩthitũ kya kwasya kana aka defend constitution na kũ make sure rule of law nĩyapoliwa Kenya nĩ President William Ruto. But sisya, in the recent cases, court syũka sikasya kĩna nĩ unconstitutional. Na nĩ kĩndũ wonie kyoseleilwe ũmũnthĩ ve one of the young legislature kuma o Rift Valley, mwana fulani kĩnasakũiwe oyu, na ĩla court ĩyo yĩkie ruling kuhusu housing levy, ĩla mission ya Haiti, ũmũnthĩ, majority leader wa National Assembly, Ichung'wa. Ichung'wa na several MCA, MPs ma Kenya Kwanza, ũneeni woo metha mayasya kana nĩmekwonana na judiciary metila budget yoo. So, ĩsu nĩ ĩla twĩtaa intimidation. Ii nĩ arms sya government tofauti. So, ĩla wambĩĩsya wavika vandũ, uchumi nĩmanangĩte, na ũtĩthĩa nayo na kũ observe the rule of law, it's becoming a challenge. Then as a country, tũendete in the wrong direction. Na isu nĩ syĩndũ imwe syaĩle ũthatya Akenya, na tũyamba ũsisya ũndũ twamba ũ correct kĩu. Okay, okay. Isu ingĩ tũkoseea vu. Asante. Mwinde. Nĩasya ĩla waenda sivitalĩ, wea ndakĩtalĩ wĩw'a ũyũmwa nĩ mũtwe, kana ũyũmwa nĩ ĩvu. Akwĩa, "Emba ũi lab ũkathimwe." Kĩla kĩtumaa ũtũmwa ũi lab ũkathimwe nĩ kĩmanyĩke thĩna w'o nĩ mwaũ. Nĩasya ala masomie o strategy. Twasya nĩ kenda wĩthĩwe na plan nzeo, no nginya ũkemba ũmanya wĩva kwa ĩvinda yĩĩ. Ĩla twasya status. Kwoou nĩasya, o ĩla tweew'a mwene nthĩ ũndũ waneena na ũndũ andũ mekũneena. Nĩasya ithyĩ ta mbaĩ, etha twĩ serious nĩtũkwenda kĩvĩla. Twembe kwĩyosya na ũw'o, tũte na ila ngwĩta emotions. Tũmanye twĩ va. Nĩasya, na matukũ ndyũka vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩyo nĩasya kalivu noka nĩna mwaka na kĩndũ yu. Yeah. Ndeto ya kelĩ. Na kuma ĩla nambisye ũka ĩkũmbĩnĩ, twĩna wathi ũmwe, Kalonzo aume mũsyĩ. Aeke ũtinda ithyũũka Ũkamba. Na mwaka ĩ wathela, o tũthi nake ũtinda aume Ũkamba. Kwoou, ĩla wĩa tũineena syĩndũ ii imwe, nĩ kana twĩasya ta mbaĩ tũilyĩ nesa. Nũndũ kĩvĩla kya ũsumbĩ ndwĩsa ũnewa nĩ mũndũ. Kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩyĩsa ũnenganwe. Nũndũ stakes, ila twĩtaa stakes sya kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ nene. Etha ta mbaĩ nĩtũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, no nginya tũkyũkitĩe. Na tũikyũkitĩa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩasya andũ maitũ ala mũkwasya mwĩ na mbesa, na mbaĩ yĩ na mbesa, isu mũũneenea syĩ mũvukonĩ iũtũtethya. Na iitethya mbaĩ. Kwoou ketha andũ maitũ me na mbesa na mwĩ nasyo, silĩlwe mesanĩ. Nĩasya ĩla mwonaa Raila e Kisumu, kona avĩtũka aenda Mombasa. Ndanaina mavia. Aendete, isu nĩ meeting mbũmbanie. Na mbesa. Na mbesa. Kwoou, ĩla tũkwĩw'a tũyasya Kalonzo ndeũinza, indication ĩmwe twĩ nayo, nũndũ nĩwĩsĩ, na nĩasya nũndũ no mũtongoi mũnene, na no mwanasiasa mũnene. Nĩwĩsĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ ketha nũkwosa no nginya aende kũũ kũngĩ. Kĩla kĩthĩa tũyĩkũlya nĩkĩ ũteĩ kũũ kũngĩ. Na o wasisya, o i trend, kĩla kĩtuma ũtathi mũno, pengine nũndũ ilovia iivo. Kwoou ala tũkwasya twĩ na mbesa, twilĩle mesanĩ. Okay. Na kavyũ ĩla mwĩsa ĩkala nthĩ, mwonie mbaĩ yĩilĩla va. Ketha mũkatũnenga till number tũkwona ũmũnthĩ yu ĩsyũmbanw'a milioni 2, 3 twekaa yu neena twasya twĩ na mbesa na tũisyene. Asante. Mbesa sya kambini ila syĩ mesanĩ. Ti ila syĩ mũvuko kwaku. Na ta mbaĩ nasya, silikalĩ ya UDA nĩ vulnerable. Yĩ na mawonzu maingĩ. Mũndũ ũtonya kũũngana, kũsemba namo, na yosa Na mũndũ ũsu waisye kwa oyu ndevo. Yeah? Waisye mũndũ ũsu kwa oyu ndevo. Ndanesa kwĩthonoa. Kwĩthonoa, kwĩyumĩlya. Kũu ketha Kalonzo nũkwenda kĩvĩla kĩĩ, ethonwe. Ĩtw'ĩka voice ya andũ ala mekũũmĩa. Thank you. Mbake Makenya nĩtũmine, na nĩtũmine na kĩ. Nĩmaweta President Ruto e Meru, na nĩngũelewa wĩ Meru, wĩ ngalĩkonĩ ĩsu. Na ti Meru yoka, President Ruto nĩtũmwonete malembeta maingĩ, nginya Nyanza, tũkamwona Western, tũkamwona Coast. Ĩndĩ Akamba nĩmethĩtwe mayĩkũlya development tours ino, kana ndambũka ino sya maũndũ ma maendeeo, kũlonji maendeeo. Kũũ Ũkamba kwitũ twĩseũvĩkĩwe nthĩ, twĩnesa ũsyona nesa, twĩ na Akamba me silikalĩnĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa, ũteti nĩ maendeeo, nũweti ũu, nakwa nĩthaa nĩsĩ ũu, nũndũ ona ũteti ũũ tũkũnaa vaa, ona twathiũka twĩthaa nĩtũkwata maendeeo. Nũlilikana Mheshimiwa Kalonzo aĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩwĩkalĩte silikalĩ no kwa ĩvinda ĩla waĩ mũnini wa mũsumbĩ, kwa maũndũ o elĩ atatũ mambĩĩisye o vaa Ũkamba. Nũlilikana kwa ngelekany'o ta Mheshimiwa Ngilu, aĩ minister, e minister wa water, actually numĩte Kitui, no nĩnengane ngelekany'o like, ve silanga kwitũ noonie nza, ve ndovo noonie nza kwa ngelekany'o, nĩnoonie masivitalĩ ĩla ĩvinda wa health. Yani maendeeo nĩmonekanga. Nĩetete point ya kwĩtha wĩ silikalĩnĩ. Ũla mũyo wa kwĩtha wĩ silikalĩnĩ, vata wa kwĩtha wĩ silikalĩnĩ. Na Akamba nĩmeenda ũmanya ĩ, ala me silikalĩnĩ kwa oyu, mo meetethya Mũkamba ata? Nĩtwonie minister wa nthĩ nũmũ, Penina Malonza, Mwandu Penina Malonza na East Africa, ayambĩĩsye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu. Na ĩseso ĩsu yaete mathĩna mũno. Ateti amwe measya, kĩĩ nĩ siasa. Angĩ measya, twĩka ũtethya andũ maitũ. Na yaete thĩna mũno, nginya atongoi mambĩĩa kwĩkanĩsya ndeto kwanza nĩ ta meũkũnana mbee wa raia, nĩ kĩndũ kĩetie thĩna mũno. Na wĩsa ĩthĩa amwe measya, amwe mate silikalĩ nĩmeũsiĩa maendeeo mayũka. Na measya ona mwolyo ũsu nĩ na wĩ nĩ silikalĩ kũtethya andũ mayo. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, ala me silikalĩnĩ metethya Akamba ata, na ta wĩ mũndũ wĩthaa vakuvĩ na President William Ruto, ii ndambũka ino sya kũka kũvingũa maendeeo Ũkamba itonya kwĩtha tendĩ. Nũndũ nĩwĩ nakwa nĩtwĩsĩ nĩ kana President amina kumya directive. Asya, for example, lelũ wa vana na vana nũtemwe. Lelũ ũsu possibility nene nũtemwa. Erastus, ĩla twaĩ, ĩla nũlilikana ĩla tũnaĩ Konza City. Yeah. President nũnatũvingũe university vau. Open University of Kenya. Na ĩsu Already ĩsu already nĩ project ĩtanaĩvo. Mũndũ ũtasie no ĩnatwaa vaa. Ve andũ mekũkwĩa twonie kĩndũ ũnambĩĩie kĩmwe. Tũnavingũĩa university vaa Konza City. Na ĩla twaĩ vau, president no aneenie, Mheshimiwa William Ruto. Asya kana mwai wa kelĩ nũũ tũũkwata. Ĩĩ. Thwake Dam yaĩlĩte ũthela. Mwai wa kelĩ next month. Mwai wa kelĩ nĩ next month. Na we mwene nũkũmitĩte kũka Ũkamba mwai wa kelĩ ũte mũthelu. Na ũndũ nde na itinerary ya president ooka Ũkamba ethi va. Lakini mũvango wĩvo. Lakini mũvango wa president kũka Ũkamba wĩvo. Ĩla president twavingũaa vaa Mavoko, affordable housing, vaa Syokimau, nĩweewie president aneenea kuhusu Masinga Dam. Na oyu Masinga Dam nĩnenge mbesa sya expansion. Twĩthĩĩtwe twĩna challenges ta andũ ma Kitui na andũ ma Masaku. Ũkĩthĩa andũ ma Masinga nĩmaovena na kĩw'ũ na kyaũ, na andũ ma Kitui. Ũkĩthĩa ala ma Masaku vala kĩw'ũ kyumĩte Masinga, mayũkwata kĩw'ũ nũndũ kĩpambĩtwe kĩendete Kitui. Kitui. Na president a commit 500 million, o yu tũneena, tender ĩsu nĩ awarded, na contractor ailĩtwe on site. Na ĩsu nĩ project ya national government. Nĩwaneene ũvoo wa maũndũ meekawa ĩvinda ya Charity Ngilu, our former governor. Ĩvinda yake e minister ta wa water, Umaa Dam nĩyanengiwe mbesa mbingĩ mũno vyũ. Ĩno nĩ information katika public domain. Na mbesa isu syonthe syaĩwa na dam yavingwa. Oyu tũneena, national government kwĩsĩla vala ve President William Ruto, oyu ve already vena 250 million syĩkĩwe katika project isu. Na Governor Malombe anaĩ katika site we mwene aendete ku monitor ũla ũndũ project isu yaĩlĩte kwambĩa ena contractor. And that is a national government project. Na project isu ĩna budget ya total ya 1.6 billion. Kwoou andũ ma Kitui kwĩsĩla that project ambayo nĩ kwambĩa anytime, nĩtonya tũvosya thĩna sya kĩw'ũ sya taoni ya kombainiwa na project ĩno ĩngĩ expansion ĩyo yĩkiwe Masinga. Erastus, nũndũ wĩ wa Kitui nĩwĩsĩ nesa kana twĩna project already awarded yumĩte Kitui vau Wĩkilĩlye. Lelũ ũkesĩla Katulani, Kavisũnĩ, ũthaĩle Kavoo, mpaka Kanyangi to Thwake Dam, already contracted, na contractor e on site. Na ve na syĩndũ mbingĩ siendee wathi kwa Vonza kuma Seku, tarmac ĩsu ĩkĩlile kwa Vonza soko, oyu yangĩe kĩlĩko. So project ila siendee vaya nĩ mbingĩ. Okay. Yu ndiamba ũmanya president yooka commission kana kũ launch ĩva. Nĩwasũngĩa Akamba ala meũkũlya president yooka, nũũ kana nũkũka. Number two, nũneenea Waziri Penina Malonza. Ngewa sya Mwolyo nĩetie thĩna. Ngewa ya Mwolyo nĩetie kĩnene kingĩ. Lakini Erastus, eka ngũtavye, vai mũndũ ũlasimĩthaw'a kũthi kwosa Mwolyo. Ndinaaĩw'a mũndũ ũlatĩtw'e nyũmba nĩ chief akewa aema ũlatya Mwolyo tĩkwĩkĩa nthĩnĩ. Oyu nĩngwĩtĩkĩla kana oyu andũ maitũ nĩmakethe, ona mainamba ũketha, lakini kwĩna lĩu. Kwĩna lĩu. Lakini maikoma na nzaa, wasisya docket ya Waziri Penina Malonza ta waziri, noisisya State Department of Arid and Semi-Arid Lands. Nũkwĩthĩa that State Department ĩla yĩ under ministry ya Penina Malonza yĩna responsibility. No nenda andũ maitũ masisye ĩla ĩtawa executive order ya president ya kelĩ, ĩna syĩndũ ila syĩ katika that State Department functions sya that waziri. Yu ĩ, kau Waziri Penina Malonza ena responsibility kana ena mandate ya ki executive order, yaani nĩ order ya president, nĩwaĩlĩte ũsisya kũndũ kũla andũ ma affectĩtwe nĩ kyaũ, nĩ El Nino ĩno ĩthelile, amanenge lĩu. Ũũ ti mwolyo. Ĩno nĩ relief. Na ministry ĩsu yĩna, ĩĩ, nĩ ũtethyo. Yĩtawa relief management. Nĩ function ya that minister. Kwoou nĩseng'a ĩla ngwona, na nĩ very sure kĩndũ kĩĩ nĩkyo kĩtumie nani, mheshimiwa, my brother, ambĩĩe kĩokwatana. Basil, Atoka vaa nũndũ andũ make yo mambie kũandamana mũno Kĩthimanĩ. Maineena kana we nũkũvinga mainengwe lĩu. Nenda kũũtavya ethĩa wĩ na lĩu ũtonya ũnengane. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩla kĩkwananga andũ aa maitũ nĩ ũvũngũ. Mheshimiwa Kavyũ nũkwasya silikalĩ ĩna ũvũngũ, lakini ũvũngũ ũla mwingĩ vyũ wĩ na members ala masakũĩtwe na kyama kya Wiper Ũkamba. Na nenda kũũtavya nĩkĩ. Ĩla mheshimiwa ũnaendie andũnĩ make vaya, anaendie anamea makunia, anengiwe makunia 10,000 ma mũsele. Na kĩla mũndũ aĩlĩte ũkwata ĩkunia yĩmwe ya mũsele na ĩkunia yĩmwe ya mboso. Kĩla mũndũ. Na Erastus nyie nĩ part of that team ĩla ĩnengetwe wĩa ũsu wa kũthiĩ distributĩte lĩu ũno wa relief through the ministry nĩ president. Nĩnathiũkie Kitui na waziri. Na wĩthi ũkethĩa lĩu ũla waetwe vaya nĩ mũsele, makunia ta, depending on population, mũsele ũsu wĩtwawa kwa DC ofisinĩ. Wĩ ũtalĩtwe makunia maana ata? Na nĩ mũsele na mboso. Lakini mheshimiwa aikenga andũ make ve Kũu vai mauta. Ve mauta, na ve mũnyũ na kĩtũngũũ. Yu syĩndũ sya mũthemba ũsu, isu nĩ siasa site Kũu lĩu ũla ũkuma nĩ mũsele na mboso. Nĩ mũsele na mboso. Vai mauta. Ĩthĩa mheshimiwa ũsu waku nũnae, na nĩenda kũkũtavya, ve andũ matathengeea president ona maovisinĩ ma CSs matalika nũndũ wa ndeto syoo mbingĩ maũneena kũu. Kũu mheshimiwa, ndikwelewa nĩ kana, ndikwelewa nĩ kana maoneni ta asu no masie pia mũtongoi kũlatya maendeeo kana kũneenea. Absolutely. Ĩthĩa nũkokĩlai, ũthi ũkĩta president elected, masyĩtwa imwe ta Zakayo, ati Shuka, na wĩ elected MP, we nĩwombĩa nũkwĩsa ũkwata vinya wa ũthi face that same president ũmwĩe andũ makwa vaya nĩmekwenda kwĩnzĩwa silanga. So, maendeeo ma andũ maitũ masiĩwe no andũ ala masakũĩte. Niĩ ndinaona ve kĩtumi kya kũtwaa kaũ. Lĩu nĩ ũnengane. Nũndũ lĩu ũno ndũũnenganwe kya lasima. Na amavata lĩu ĩ, wenda naye manenge kĩndũ kĩngĩ. Ndũnamea lĩu ũno, ekanai naw'o nĩ mũnini, ve ũla nĩnengiwe mwingĩ, na wĩ vaa nĩnaete. You know, that can work. Okay. Lakini nĩenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Responsibility ya Waziri Penina Malonza, ĩmwe nĩ kũdistribute relief food. Kwoou ndikũelewa nĩ kana andũ ala manetwe wĩa nĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza Ũkamba nĩmaendee na ũthũkũma na nĩmeũtethya Mũkamba. In fact, let me tell you. Ĩĩ, nenda ũmine. Ũkambanĩ, andũ maitũ maivandaa mũsele. Na kĩla metwaĩtwe vaa nĩ mũsele. Na vai ũmwe wĩ na mũũnda wĩ mũsele. Kwĩ kũndũ tũũthi tũkethĩa ona syana sya sukulu syĩw'ĩte nzaa. Na kwa ndaĩanĩ sya Mheshimiwa Waziri Penina Malonza, akyamba kwosa makunia, nũndũ nĩwĩsĩ kũla umisye na nĩwĩsĩ vala ũkũlatya angĩ. Akyamba kwosa makunia ta 10, lakini ayamba kwĩkĩthya kĩndũ kĩtawa public participation. Aikũlya andũ ma kĩsio kyu, tafadhali nesĩla vaa sukulu. Nũndũ ningĩ ndeke ndĩtumbaa o sukulu. Nesĩla vaa sukulu nĩnoona syana isu na nasyambĩa nikwenda lĩu, sina lĩu. Tafadhali nĩnengete makunia 10 ma mũsele na atano ma mboso. No mũmbĩtĩkĩlye. Maimwĩtĩkĩlya. Mamwĩtĩkĩlya, syana isu sinewe lĩu. Kwoou kĩla ngwasya Erastus nĩ kana, I mean, ĩthĩa nĩtũũmini welcome andũ maitũ. Ona kĩla kĩnini takwata. Nũndũ ona lĩu waema ũnenganwe Kitui, kana Masakũ, kana Makueni, bado ũkanenganwe. Okay. Na lĩu ũno nĩ mbesa ya silikalĩ, na yaĩlĩte ũvikĩa pia andũ Na mbesa ĩsu ya silikalĩ nĩ mbesa ya mwene nthĩ. Nĩ mbesa ya mwene nthĩ. Asante. Kwoou nyie nĩkũlya ma MPs maitũ, woona mũsele waetwe kwaku, relief food yaetwe kwaku, eka ũvinga. Asante. Nũndũ wavinga syĩndũ ino nini, ona ino nene ũkavinga. Aya. Yeah. Nĩ mũvea. Kavyũ. Naona ũmũnthĩ twasonga mũno, kwanza twavĩtya masaa mũno, lakini vu nĩvo tũũminũkĩlĩĩlya. Ndĩsĩ watata ũsisya Mheshimiwa Kavyũ vaa ũlembetanĩ witũ wa Ũkamba. Nĩtũtembeaa kũndũ kũngĩ tũkona maendeeo, tũkona atongoi ala, kwa for example, ta Mheshimiwa wa Malelũ, ũla nĩ Kipchumba Murkomen. Malelũ ala endeeo no twaa kĩsionĩ kya kwoo. Atongoi ala twĩnamo vaa Ũkamba, evo, nĩkwatya bado kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap. Evo your former party leader, watiwe party leader, Mheshimiwa Mutua. Nowe party leader wenu. Ndĩsĩ me nthĩnĩ wa silikalĩ. Wona kũvikĩa vu, Mũkamba ndonasya matethekete na silikalĩ ya Kenya Kwanza through ala manengetwe myanya. Mbake ndiye ndanengwa mwanya, ĩndĩ ethaa ku silikalĩ. No wetwe no deep state, yeah. Asya deep state. No tembea na mheshimiwa Bernard Malonzo mainengane lĩu. Ndĩsĩ woni waku wĩva na kĩu kya Mũli, kĩsiete thĩna vaa Ũkamba mũno. I think, one, kũetewa mũsele ti kĩndũ kĩthũku. But pia nĩtwaĩle kũsianĩa na mavinda. Nũndũ most of the time programs sya Mũli iyĩthaa syĩ sustainable. Na twasyona etha nĩ makunia, kũnenga example, maybe Kitui no venthe kwĩ kũndũ ũtonya ũtethya. But program ĩsu no ĩnokie vaa Mavoko. Na wethĩa ĩ quantity ya ũlũ, one, ũtinaĩ enough. Nũndũ ona ala avũthũ, ĩnosawa andũ ala mavikĩtye myaka 65 kwambata. But still, wethĩa wasisya a mauta ĩla ĩ ngalĩ yaete, na andũ ala maumaaĩtye, ũyĩthĩa ona keka ũvitie ũtũmanwa kang'atũ, ũkosea vu kyũmbi, wĩthĩa yĩ mbaa. Ũndũ waete makunia atano ma mũsele, na atatũ ma mboso. Na yu ũtĩthĩa kĩla mũndũ vau enengwe kĩlo 1, 1, 1 na nusu kya mboso. Wĩthĩa ĩ intention yĩ nzeo, lakini ĩ purpose ĩtĩ ũsavu. Na ti ũseo ta atongoi kũpoliticize syĩndũ. Lakini pia onayo mpangilio, nũndũ wasisya, for example, ta Yatta, kĩndũ kĩla kĩnaetie thĩna. Mheshimiwa Basil nĩwathiũkie etie andũ ma kula, ma Yatta kula, na mamwĩkĩĩa kula na masya 2022 to 2027, Mheshimiwa ũla menda amawakilishe nĩ Basil Ngũi, aneenae nũndũ wa Yatta. But yu wasisya ĩ kĩndũ pia, apart from kwĩtha mayenda kũete ĩ relief, kĩla kyanangĩte mũno nĩ the political aspect ĩla ĩnendaa kwĩkĩwa nthĩnĩ. Nũndũ ĩla wooka watũma Mheshimiwa Anastasia Mwendo atheeye, akosane na DC, mambĩĩsya ũthiũũka manenganĩte lĩu. Yuma from being kwĩntha yĩ relief food, kũtw'ĩka a political thing of the sort. So, ta mũndũ mũsakũe, ona keka no Mbaki Mbaki, ũna in position ya Honorable Basil, you will react the same. Nũndũ ĩla mũndũ wathiũũka, akĩtye ninyie namũetee lĩu, naw'o umie kwa national government. DC vau nake no nakosie. Nũndũ ũ lĩu wooka, nũndũ there is a representative wa national government Yatta, ũla nĩ MP wa Yatta. Aĩle ntha manamũinvolvie na maye agree on the modalities. So, o ĩ communication bit nĩtetheeasya nĩ kana maumaalũka vaaya nza to the public. Ũkethĩa syĩndũ imbingĩ syĩkĩkaa behind the curtain. Twaumaalũka tũyũthi ũtandĩa wanda. But ii siasa siilye ũndũ siilye. No siasa, na nũndũ wĩ timunĩ ĩsu, sawa, mũsele nũnavikie, but nenda kũ challenge Mheshimiwa Mwasyoka. Apart from mũsele ona kwĩtha tũtavanda, no ũthi ũka challenge waziri mũkasisya nĩ program syĩva, nũndũ mwolyo tĩw'o wĩ under, 'cause relief, ĩsu ũmĩta relief kwa Kĩkamba, relief no mwolyo. Mũsisye nĩ program syĩva under ministry ĩsu ya Penina Malonza ĩtonya kũtethya Mũkamba wa Kitui, wa Ũkamba, wa Masakũ, na wa Makueni. Na ndĩsĩ kana ĩ relief yĩnokĩte Ũkamba kwĩ kw'oka kana ĩnenganiwe Kenya yonthe, 'cause new'o yawetelwa vavu. Kana Ũkamba nĩyo ĩnetie mũtĩa. Ndĩneona Rift Valley mainengwa. So, kentha tũkavikĩĩa kũ uphold ĩla twĩtaa dignity yitũ ta community, no mbaka pia tũketha na stand na ala me ĩ silikalĩnĩ. Mheshimiwa Kawaya akisye nĩ mũndũ mũnene e silikalĩnĩ na nĩ silikalĩ nũme. So, kana kĩndũ kyonthe kĩũme kĩsĩkĩe kwa kwĩkasa. Sisya president nĩwĩthĩĩtwe athi Nyandarua, wĩw'aa anengane lelũ, ĩla athi ngalĩko sya Meru, enenganae miradi. So, yu ko wĩsa ũtwĩa mwĩ silikalĩnĩ nũme, na kĩla tũkwona nĩ mũsele na mboso. A case in point, university ĩsu ũkwasya mavingũie vaya Konza, vaa Konza City. Konza City yastolie nĩkĩ? Kuma o vala yatiĩlilwe nĩ President Uhuru Kenyatta, kuma Kenya Kwanza government yosa, nĩmastaviĩtwe vai fund. Phase one yathelile, phase two yaĩle kwambĩĩa last year, mwei wa 9. To date, vai funding maaĩsa receive, kĩla kĩndũ ĩkyongamie. Ĩ university ĩsu mheshimiwa ũkũweta, we university yaaĩsa ũvingũa, atembeie vu amĩnenge ĩla yĩtawa charter. Bado yĩ under construction, nayo nĩyongamie nĩ ũkosefu wa mbesa. So, tũikwenda just kũka ũkita kũtua na kwasya nimetenga hii, nimepeana hii. Wamina kwasya wakĩnengane, na ũkasisya schedule ĩla ĩnaumiw'e nĩ Ministry ya Roads. I think Ũkamba, vai lelũ mbingĩ sinenengana. Mbingĩ sinenganĩtwe Rift Valley. So, ona ĩla ũkũka asye nimepeana, wĩthĩa mbingĩ no ĩla kũtenga, nũndũ kentha kĩndũ ti factored in the budget, vaina provision yayo. Okay. Ona nooka nakwatha nakwĩa kĩkĩ ngũtonya kwĩka, at the end of the day, yũka kwĩntha yĩ nini. Silanga isu ũkũweta, ndinakwata opportunity ya ũthi kũu, but kentha nũlilikene ona PS nĩwookie ya Tatam. Oka asya in the next 2 months, contractor in the site. Ndinakwata mwanya wa ũthi, but nĩ sure Yatta Dam bado ũmũnthĩ no story. Masinga, ewa mheshimiwa asya contractor aĩle ũthi any site, Yatta twaiwe any site. Last year, Thwake, no ngũtea mũthenya ũmwe none ĩvikĩte va. Promise ĩla yaĩ vo nĩ kana mwei wa kelĩ yĩkentha yĩ complete na yĩ ready for commission. So, ĩsu ve o mĩthenya ĩtiele ĩtatũ tũvike Feb. So, iyo tũtangoja ĩla ĩngĩ twoka tũkoka ũnene. Asante. Thake. So, the bottom line nĩ kana, yes, ala mena ũ mwanya wa kwĩtha me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, I think one year and some few months down the line, twinesa kwĩw'a ũ mutia wa kwĩtha wĩ ĩ silikalĩnĩ. No kũneena kwingĩ, siasa mbingĩ, site vala syĩ. So, nĩ kana ona wĩthĩe vena motivation ya ĩla negotiation kana discussion, mheshimiwa ũkwasya tũsisye ũndũ tũlika silikalĩ. Yes. Ũkw'o ũendeaa vandũ wona benefit. Asante. Na vakentha ve amwe already maitũ mevo, na tũikwona ũtethyo. Wasya vai vata wa ũlika vo. Wĩthĩa vai vata, no kavala tũkeng'atĩĩa tũkasisya ũndũ ithyĩ ene tũtonya ũkava vau. Nũndũ if Konza it's not being funded, na nĩ project yĩna very potential ya kũvingũa kĩlĩo kya Ũkamba, ĩtaaĩsa ũkwata ndululu. Ĩ lelũ isu ũkwasya oka ũkũka ũnengane ingĩ. Sisya lelũ wa Devik Joska, stretch ya only 17 kilometers. Yeah. Already contractor aĩ site. Na nũndũ wa kũlea ũnengwa mbesa ya ignoiwe, contractor anendaa kũ auctioniwa, Mũchinese analũngiw'e nyũmba nĩ rent. Nũndũ nĩwaekie akomiti mbesa syake. Yu ĩ nzĩa ĩsu, vaema kũsisw'a, wĩthĩa tũkoka ũsyoka ĩngĩ wĩthĩe ũ lelũ no ta wambĩĩa vandũ. So, okay, ketha ve project already syastolie, there is no need ya kũka ũtũnenge project ingĩ. Ambe ũka e February ĩsu mayũka, Devik Joska Road, nĩ kalelũ kaini, completion yayo nĩ mwei wa katano. So, amba ũka twone Devik Joska yĩthelaa, lelũ ila ingĩ syĩ stranded. Wĩthĩe, 'cause pia oviti ĩla me nayo ya ũtunya koti. We also need kwona rate, nũndũ ĩla tũkũnwa koti, okay, vayĩnthaa ngewa ya shares, tũketya ũkũnwa wholesale. Kenya nzima. Asante. Asante, asante. Yes, nĩngwenda nenge mheshimiwa information very important. Nani, mheshimiwa, kwa mĩtũkĩ tafadhali. Nenda tũmine masaa nenda ũnenge mheshimiwa information ilio kuhusu issue ĩno ya Mwolyo. CS Penina Malonza aithi kĩsionĩ kana kauntinĩ na katika constituency ĩna, pena order from the president that he has to notify the governor, the MP, the senator, the women rep in writing. Ambelewa. Kwoou waziri ndeũthi kĩsionĩ na kĩvũthya. Okay. Ethi aandĩkĩte valũa wa kũlya Mheshimiwa Basil ena valũa wa kuma vala ve Waziri Penina Malonza. Na ĩsu nĩyo yĩtawa heshima. Lakini twoka tweethĩa we ndũkũ appreciate andũ maku matetheke. We also have an alternative. Na alternative yitũ nĩ candidate ũla witũ. Nũndũ twĩna candidate witũ wa UDA ũla ũnae vau. Na nũkũ reason na silikalĩ. Tũimũtũma athi anengane lĩu. That is what happened. Mavoko. Ũla ũnanenganie Mheshimiwa Makau and is my friend. Nĩ mũnyanyawa mũno, is my brother. We anaisye we ndekwenda kũusĩka. Akũlw'e nĩ waziri. So, no, ngatũma mũndũ anengane, ngatũma Maluke anengane chairman, vetha ve problem. Amwe hapana, tũmana. Nũndũ we, he is above petty politics sya kũvata andũ maivatwa lĩu. Asante. Na mheshimiwa nũnoonie, I mean, chairman wa Nairobi, I mean, National Irrigation. Nĩwe ũnaetie. Nĩwe ũnaetie. Maluke. Avainaĩ. Twĩnaĩwa kĩneene ngalĩkonĩ ĩsu. So, asante, that is the information. Aya, Mwende nenda tũmine. Ĩĩ, nĩasya, nĩweta vanini, ngewa ya Mũlyo. Na asa mũno. Nĩ ngewa yetie mute ya vaa Ũkamba mũno yata. Nĩ ateti, no kĩtha matesĩ vala silikalĩ yĩ. Ngewa sya Mũlyo. Nĩasya lĩu wa kũnengane nĩwathelile Kenya. Kĩ policy. Kwoou nĩsenga mũno kũitw'ĩka andũ meũkitĩa Mũlyo. Lĩu wa Mũlyo watw'ĩkie nũvenaa mũndũ ũla ũkũnewa dignity. Na watw'ĩka kana nũvenaa mũndũ ũla ũkũnewa choice. Nũndũ ta yu kwatw'ĩka kwetiwe mũsele, pengine no ketha nĩendaa mbemba. Kwatw'ĩka kwetiwe mbemba, no ketha nĩendaa mũsele. Kwoou kweekiwe ĩla program yĩtawa Inua Jamii. Na Inua Jamii maendaa makaandĩkĩthya nyũmba. Na Inua Jamii nĩsyanenganawe 5,000 kana 7,000 kwa andũ ala mena vata. Kwoou silikalĩ ya UDA kũtũtũnga lĩu wa kũnengane nĩ kũtũtũnga Misili. Okay. Na ĩtũmie Misili twaĩ Kanaani. Kwoou andũ maitũ twĩthe twĩsĩ tũendee na ũtũngwa ĩtina, tũiendee na ũtwawa mbee. Okay. Na mbesa sya Inua Jamii inenganawe kwa family yũwe lĩu. Ĩĩ. Kabi wa confirm nĩ 12,000? Nĩ 12, but syĩ na mwaka itoka. Ĩĩ. Kũu lĩu wa Inua Jamii, Mũlyo wakĩũnengana. Kũu kĩu kĩendeesye, kĩu kĩendeew'e, ti kĩsio. Kĩĩ katika policy, nĩ siasa. Kabia sya siasa. Nĩ siasa. Okay, thank you. Nũndũ policy, kwatw'ĩkie andũ manewe dignity. Make kwĩtwa makapange laini. Mũtũmĩe mbesa, aende awe lĩu. Ũla we mwene ũkwenda. Kaa kĩla kĩũmũtethya kwenda kyu. Nĩ mũvea mũno Mwende. Nũndũ ũsũvĩa masaa, mona. Lakini ana ateti nĩ makũnaa syĩndũ mũno. Nĩtũmine, nĩtwaselwa, lakini sawa sawa. Nengĩ tio sawa sawa, tũmina yu. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, kwa ndaĩa ndeto syaku sya mũthya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩnĩsĩ no twanena twavika vandũ, tũinamina, twĩsomina, twĩkaĩkĩa koma, tũkaendeesya ĩla ĩngĩ, twavingũwa mũomo. Kwoou, ndeto syaku sya mũthya, ndatĩka ĩmwe, ĩyathi mũno. Twĩmine. Number one, eka nĩtũngĩe andũ maitũ mũvea, ala matũsyaĩĩsye nũndũ wa kwĩtha twaendania vamwe mpaka ĩsaa yĩu. Nĩkwatĩ nĩ saa 6 yu syathi. Yeah, nĩ six. Nĩmee nĩ mũvea. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaka kĩsese kĩĩ, na nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaka kĩvĩndĩ kĩĩ kitũ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Number two, nĩenda ũtavya andũ maitũ ma mbaĩ ya Mũkamba na andũ maitũ ma Kenya ala metha matũsyaĩĩsye kana ũvoo wa kũĩvĩa syana fees sya primary na sya day school sya secondary nũthelile. Weew'a mwalimũ akwĩtya fees wa syana isu naweta, nĩwaĩlĩte report kwa chief waku kana wa report kwa DCC kana Deputy County Commissioner wa kĩsio kyaku. Nũndũ silikalĩ nĩnenganie mbesa isu, na that is the order. Na ngĩmina ngyasya andũ maitũ, nĩ kana tũikekale ta tũũmenana mana nũndũ wa siasa sya 2027. Ithyĩ tweteele ta mbaĩ. Ĩthĩa Kalonzo nũtavĩtw'e myaka ĩsu yavika 20, aumaalũke amanthe kula mbaĩnĩ ingĩ. Na ndaaumaalũka. Ĩthĩa nũkumaalũka yĩ, nĩtweteele twone. Lakini nĩmũtavya kĩndũ kya mwiso, nĩmwĩe atĩĩ, Myaka 20 kwĩkala nza wa silikalĩ nĩ wasyo mũnene mũno vyũ. Na nĩkyo kĩtumi mũkwona president ũkuma aathi kũndũ na athi amina mĩthenya ĩtatũ akambĩte katika kaunti ĩmwe. Ithyĩ nĩtũkwenda ĩvuso yu ta mbaĩ nĩ kana tũtambye. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Mbaki Mbaki, John Kisangau, ana MCA nĩ mũteti kyamanĩ kya UDA kuma kũya kwa Vonza Yatta nĩ kauntinĩ ya Kitui, Kitui Rural. Aya, twĩthaa twĩ na MP ũmwe, twĩ na Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Kethesye Ben Mwasya, Commissioner. Commissioner, nĩngũmũkethya. Wa CRA. Yes, TS, nĩngũmũkethya. Commission on Revenue Revenue Allocation. Nĩngũmũkethya. Asante. Mũndũ ĩ Mũinde, eka tũko kwaku nĩ kana tũke vala vekavyo. Ndeto syaku sya mũthya tũmine. Nĩasya, kwa andũ maitũ, twamina ũkũna kula nĩw'o wĩa wambĩĩaa. Na wĩa twĩka, ĩla twĩtaa civic education kana public participation. Nĩasya kwĩna mĩao mingĩ ĩendee na kũvĩtĩthw'a ala mũthũkũmaa kwĩ public participation ĩendee ĩla mbĩlĩ ya housing levy. Pengĩ kwambĩĩa ĩno ya SHIF, ĩno ya ĩtwa SHIF. NHIF deductions. Yes. Kwoou yĩla wona public participation ii syekwa na ĩla wona ajumbe mooka isionĩ, tafadhali enda ũnengane mawoni maku kana ũndũ ũkwenda. Ndũkese kwasya mwĩao nĩ mũthũku na ndwaanengane mawoni maku. Kwoou wamina ũkũna kula wĩthaa wĩna njukumu ya kũsisya silikalĩ na policy ya silikalĩ. Ĩĩ. Kwoou tũikathengee, tũlee kũi, twasye twĩkwatene kana twĩ mawĩanĩ na mĩao yambĩte kũthia tũyambĩsya ũkũna. Tũyambĩe ũteta. Ĩĩ, kwoou, tafadhali. Ĩĩ. Ketha wĩona ũmanyi, ketha no wĩona idea, wona public participation, enda. Ona ila sya budget syĩkawa nĩ county, ila syĩkawa nĩ national government. Okay. Ũsu nĩ wĩa waku ta mwene nthĩ wa kũsisya silikalĩ. Thank you. Na andũ ala wasakũie nĩ asanti. Doctor Mumo Muinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Mheshimiwa Kavyu, tũmine. Nye ndienda ũneena ndeto mbingĩ, but wĩtano wakwa kwa atongoi onthe na mbaĩ ya Mũkamba. 2022 yĩ ĩtina itũ, nĩtwakũnie kula na ngananĩo ila twaĩle kwĩtha nasyo oyu ta mbaĩ nĩ sya kũsisya nĩ kyaũ tũtonya kũuta silikalĩnĩ ĩla yĩ vo na mbaĩ ĩkatetheka. 2027 yavika, nũndũ ng'ombe ĩla yĩ na yĩia nĩyo ĩkamawa. Ndunya challenge kwa atongoi ma Kamba ala me silikalĩnĩ oyu, tũkite mũno, tũsisye tũtonya ũkwata maendeeo meva in terms of infrastructure, maũndũ ma kĩw'ũ, na maũndũ ma ũiiti, nũndũ isu nosyo sitonya ũtwaa kĩsio kitũ kya Ũkamba mbee. Thank you. So, onetha kĩetwe nĩ Satani, kĩndũ chochote kĩtonya ũtethya mbaĩ ya Mũkamba, twose na siasa tũkasikũne ĩvinda yasyo syavika. Nĩ mũvea. Na tũyendea kũkwatana, tũendee kwinĩĩa kaa kaitũ. Nũndũ ve benefit sya ũmũnthĩ ũkaamũka ũu ũkethĩa State House nĩ Mbaki wĩ vu, nĩ Kavyũ wĩ vo kwamũka vo, kana nĩ Stephen wa Kalonzo wa Musyoka. Ta mbaĩ, it will never be the same again. So, tũkwatanei na tũyĩkinyĩa. All right. Na nĩkĩtonyeka. Tweke kwĩwa inawezekana. Tũivika vau. Inawezekana na itawezekana. Tũkwatanei. Asante. Tũkwatanei. Ũsu nĩ Mheshimiwa Francis. Ona party leader wake akaũngama. Aya, story for another day. Ĩsu discussion ĩngĩ yu. Ĩsu ya mũthenya ũngĩ. Ĩsu ya mũthenya ũngĩ. Ũsu nĩ Mheshimiwa Kavyũ wamina. Neza ũtuma boss yakwa avutwa. Oyu ethũkũmĩte silikalĩ. Asante. Ndũvaĩlĩte. Kenge boss waku. Anyway, nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kavyũ, MC wa ward ya Kinanĩ Mathata. Na ĩndĩ atongoi nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Ona twĩkae kũmbĩnĩ mwanya ũngĩ wavingũka, twĩkoka na ĩngĩ tũkona syĩndũ. Ya, na ĩndĩ atongoi ala mwĩ vanza, mwĩmbĩvĩa nesa ta atongoi. Ndinaweta mũndũ, ta atongoi angĩ ũkona vaa, wetwa nũkũka na wasya nũkũka, nũkũka. Nĩ vata na mũndũ ambĩa nũkũka, nũkũka, mbaki mbaki. Asante. Andũ measya nĩmavaumaala mũsakwa. Ĩĩ. Kwanza ve mwana ũmwe wa kuma kũkũya Kĩũsianĩ kũndũ kwĩtawa Kĩũsianĩ wa kuma Chua etawa Mũsee kana Daystar. Etĩvongo embĩa vandũ vaa ve na mĩsakwa mbingĩ mũno. Nĩwakua yake. Na nĩwakua yake. Asante. Wethaa vaili. Na itũ nĩtũtamũkethya andũ maitũ. Asante. Na ala matũsyaĩĩsye. Nĩ aingĩ mũno twĩ makomanio maweta masyĩtwa. Kũu nyonthe kwa jumla, makili ma ala metha mwĩatĩe kũmbĩa siasa, asante sana. Nĩ mũvea twĩthĩa na ila ingĩ tweekĩwa yĩĩ, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu. Tiwa nesa tũkethĩana ĩsu ĩngĩ. Na ĩndĩ tũtũngĩa mũvea ala maĩlye ĩkũmbĩ. Nũseo ũkĩsethĩa twamatambũa, nũndũ nĩ kĩkosi kĩnene. Ve Benjamin Mwaka, ũla ũkũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, akaũthianĩa nesa. Kwanza ũmũnthĩ ekũmbanĩsya ngewa yĩ nzeo mũno ĩũlũ wa kĩla tũkoneenea. Yu nĩwamanya maũndũ ala nĩkwatĩ nĩwavika o vandũ kĩ knowledge kana ũmanyi wa kĩsiasa na maũndũ ũndũ maendete na vala tũendete, kuma kwĩ atongoi na kuma kũla kwĩ ala angĩ twasoma maũtũmani moo na makũna simũ. Na ĩndĩ mũkũni wa visa nĩ Joseph Kawinzi, director Madam Lois Muthama, thank you. Na ĩndĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi, ngalĩkonĩ ĩsu maitetheanĩsya na Joshua Kitwa na MC Toto, ngalĩkonĩ ĩngĩ ya Mũtongoi FM, kwĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ ya siasa yĩ sawa sawa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tiwa nesa.